Tere kõikidele Ajuloputus podcasti vaatajatele ja kuulajatele. Täna on meil külas Julia ja Sergei. Tere! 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 Ja mina kutsusin Julia ja Sergei oma podcasti just sellepärast, et mind väga inspireerib Julia lugu ja Sergei mulle väga arstina sümpatiseerib. Et tutvustagegi ennast esialgu siis eraldi paari sõnaga. Hiljem me jõuame sinna ka, miks nad koos mu podcasti tulid. Aga kes te olete, mis te igapäevaselt teete? Alustame Juliast. Julia. Jaa, tere kõigile, teile ka, vaatajatele ja aitäh, et sa kutsusid ja tore on siin olla täna teiega koos. Ja mina ise siis lühidalt öeldes, millega tegelen täna, siis tegelen sellega, et me teeme siis Sergeiga sellist toredat, inspireerivat ja vajalikku tuleb välja kursust, online kursust, toetame siis inimesi nende siis kaalu, heaolu teekonnal ja me hiljuti siis tegime Sergeiga ühe eduka kursuse ja tuleb välja, et inimesed päriselt vajavad selles abi, inspiratsiooni just ja tuge. Ja lisaks siis me teeme ka laagreid Hispaanias ja Eestis, heaolulaagreid. Oleme siis teinud Kadi Toomperega, tema Hispaania kodus ja Võrumaa kodus. Ja nüüd siis meil tuleb laager ka Sergeiga, tuleb Võrus augustis. Kas kohad on juba täis? 14 kuni 17 või 19, mis need kuupäevad olid? 14-17 ja on veel on. Mõned kohad. Kas ei olnud 19, 4 päeva? 14. Kuni, ühesõnaga... ikka 14 kuni 17, ikka. No on ju 3, aga meie jaoks 4, et me valmistame ka ju sealt. Ja siis... Aga räägi endast ka, millega sa oled ju tegelikult kokk. Oota korraks ja siis me teeme ka Hispaanias, eks ole, laagrit. Millal? Meil tuleb aprillis, tuleb laager aprillis kooli vahel 2026 just, millal iganes te jõuate vaatama, eks ole, et võib siis olla tegelikult juba, ma ei tea, 5 aasta pärast. Et siis on juba aastanumber 2 ja siis seal tuleb ka meil Sergeiga, et see on veel täitsa uus asi. Aga mis ma siis veel teen, mis endast, selles mõttes, see on minu, nagu kuidas öelda, hingetoit, mis toidab minu hinge, minu elu, see tegevus, eks ole. Aga muidu, jah, selles mõttes kokk, kondiiter ja elamuskoolitaja, et olen viinud läbi väga palju erinevaid kooskokkamisi ettevõtete sündmuste raames ja et seda oskust toidumaailmas on mitmekesist ja rikkalikult ja olengi, kuna ma olen nagu läbi elu aastate jooksul nagu nii palju erinevaid asju teinud, eks ole, vestlusõhtud koos õhtusöögiga, toitlustanud erinevaid laagreid teiste inimestega, kõik on toiduga, täpselt. Ja ma nüüd lihtsalt viimaste päevade jooksul nagu olengi tõmmanud need asjad enda jaoks rohkem nagu kokku, et ma ei pea tegelikult tegema seda kõike niivõrd nagu suures mahus, et ma tunnengi nüüd, et millega ma soovin tegeleda ja tähelepanu panna, ongi online kursus, toetada, aidata teisi, laagerid Eestis ja Hispaanias ja nii ongi. Aga need kõik kogemused ja tööd on nagu vajalikud olnud, et sa jõuaksid siia välja, kus sa praegu oled, on, et üks asi viib järjest teiseni ja nüüd jõudsidki selgusele, et mida sa päriselt teha tahad. Jah, väga tore ja mis mulle meeldib ka selles töös, mida Julia teeb ja mida ta on teinud, et kõik, mis on tema poolt loodud, tehtud, kõik need vestlusõhtud ja mida ma olen näinud ja kus ma olen ise ka osalenud, need on kõik nii hästi organiseeritud ja see toit näeb välja nii hästi, et see ei ole selline nagu oleks mingisugune selline keskmine, ma ei taha
kellegi kohta halvasti öelda, mõne kohta halvasti öelda, aga see, kuidas Julia ise kaunistab oma toite, see on lihtsalt eraldi kunst. Ja sellepäradki see mind ka innustab ja inimesed saavad aru, et see inimene, kes on kuigi selle raske töö, aga selle ilu sees on ta ise ja oma hinges. Et see peab tooma sellist või kõike, mida ta teeb nii suure pühendumusega. Nii et kui me räägime ühest või teisest asjast, tal silmad säravad, nii et see on see, mis paneb mind ka temaga koostööd tehes, ma ei pea mõtlema asjade peale, tema sisuliselt ise teeb ja otsustab ka, nii et lihtsalt väga äge. Koostöö tegemisest. Võib-olla mõni vaataja veel ei tea, millega sa igapäevaselt tegeled? Ja ma ise olen arst, erialaselt perearst ja kunagi aktiivsemalt töötasin, olen teinud päris perearsti tööd oma nimistuga siis erinevates erakliinikutes ja muud tööd olen teinud, töövõime hindamisi Kaitseressursside Ametis olen töötanud ja ühesõnaga see teekond oli päris kirju. Aga siis mingi hetk otsustasin, et oli ka osaliselt seotud minu enda terviseseisundiga, et mul tekkisid mõned terviseprobleemid ja siis ma avastasin, mõtlesin ka, et kui ma sooviks edasi ise olla terve, siis ma pean ise ennast muutma ja siis ka teisi aidata selles. Et ma tegelikult olen sellest ka üsna kaua mõelnud, isegi perearstina töötades, et seda aega ei ole piisavalt. Ja neid ravimisšabloonid, algoritmid on absoluutselt ühtlustatud, et mingit personaliseeritud lähenemist ei ole. Ja kui mõelda ka näiteks selle kaalu langetamise teekonnale, et need šabloonid on ka enam-vähem ühesugused. Ja kui me mõtleme selle peale, et keskmiselt praegu pakutakse, siis minu üks lemmikteema on näiteks kaalu langetamine ja sellepäradki me ka nendel kursustel või mis tahes me koos teeme, me keskendume sellele, kuidas inimese ainevahetust parandada. Sealhulgas, et kehakaal, kui üks normaalse ainevahetuse tunnus oleks korras. Et ma olen sellele päris korralikult keskendunud ja mina ise veidi võtsin ka kaalust alla sellega, kuigi ma ei olnud ülekaaluline, aga ma sain aru, et isegi 2-3 kilo tõid ka minu jaoks väga sellise olulise paranemise enesetunde suhtes. Ja nüüd ma tegelengi sellega ainevahetuslik tasakaal, natuke funktsionaalset meditsiini ja ennetav meditsiin, et isegi need inimesed, kes haiged ei ole, kes on võib-olla terved, kes tegelevad spordiga, kellel, ma ei tea, aktiivne elu. Just tahtsin, et sa oled ju ennetava meditsiini kliinikus. Just. Et pigem sooviks ka, muidugi tahaks ka kõiki tervendada, kõiki tervemaks teha, kes on haiged. Aga on ka päris palju inimesi, kellel ei ole väga mingeid probleeme, kes võib-olla elavad oma elu veendumuses, et nad teevad kõike, kui ühte teist üle vaadata, siis tundub, et ikkagi ei ole, et on mida parandada, sellega ma tegelen. Aga kuidas sina, Julia, üldse leidsid tee Sergeini? Mis oli see punkt, kus otsustasid, et nüüd ma lähen, saame kokku, hakkame tegutsema, teeme koostööd? Alguses ma rääkisin teile natukene, et millega ma tegelen, eks ole, aga minu enda tegevus on nagu tihti peale ja suurel määral olnud nagu, ma vähemalt püüdnud nagu seda siduda nagu sellega, et inimesi aidata ja toetada, inspireerida, nii nagu ma oskan, eks ole. Ja nii palju, kui ma ennast mäletan sotsiaalmeedias, kui ma olen aktiivne olnud, eks ole, et ma olen jaganud enda erinevaid lugusid seoses toiduga, ülekaaluga, emotsionaalse söömisega, eks ole. Ja nii huvitav jah, et ma ise läksin ju kokaks õppima, eks ole, olles ise ülekaaluline päris pikka aega tagasi. Ma ei pea mäleta, mis aastal ma lõpetasin 2009, kui ma ei eksi, koka ja kondiitri eriala. Ja ka kuidagi, et ma olen nagu inimesi tahtnud aidata ja toetada. Ja
ja ma mäletan, kui ma pisikesed, ma lihtsalt ennem kui su küsimusele vastan, ma alustan ühest teisest kohast, et ma jõuan varsti selleni. Et siis ma olin väikene, eks ole, ma vaatasin erinevaid saateid. Võib-olla te mäletate, olid sellised saated, need ei olnud palju, aga ma mäletan 2 vähemalt, kus olid sellised kaalulangetussaated, siis seal aidati, toetati inimesi, toitumine vaadati üle, siis tehti neile ilus make-up, soengud, kleidid, kellele ülikonnad, eks ole, ja siis seda tulemust, eks ole, pärast pole siis lähedased, eks ole, nägid, võeti need karrinad eest ära ja siis oli see wow, eks ole. Ja siis mina nagu mõtlesin, et issand, kui äge see on ikka, no nii tore, et on olemas nagu sellised inimesed, kes aitavad ja toetavad ja et kui see nagu neil veel püsima ka jääb, see tulemus, no see on ju eriti jackpot, eks ole, et kui nad saavad sealt saatest nagu endale abi, eks ole, nende aastate pikkusele murele, mis on nende südames olnud ja kehas, et ma mõistan nagu nende seda valu ja mure kohta, olles ise terve elu olnud kaaluga ja emotsionaalse söömisega nii-öelda siis pahuksis. Ja siis juhtus niimoodi, et kuidagi ma hakkasin ise kaalust võtma juurde ja see kaal tõusis ja siis proovisin ühtepidi teistpidi ennast aidata ja tegelikult ega väga ei teadnud, kuidas ennast aidata, mida siis, kusjuures ma arvasin tegelikult, et ma söön päris nagu tervislikult. Ja üks näide just oli sellest need rullid, eks? Kevadrullid, just. Ja glükoosimonitor, selle kohe võime rääkida sellest. Võime kohe rääkida, pärast unustame ära. Nii, kevadrullid. Et minu siis selline nagu nii-öelda käekirja alt tulev selline üks roog, eks ole, mida ma olen enda klientidele teinud, tuhandeid, kui mitte 10 000, ikkagist väga palju, sest meil oli vahepeal ju Solarise keskuses oli Organic Street Food kohvik ja siis ma ju cateringi olen siin pakkunud päris palju, eks ole, ja siis need kevadrullid riisipaberis mangokastmega. Organic Street Food kohvik. Sergei just tegi üks päev postituse, et vaadake, meil tuleb igale poole saiapoode ja bakereid ja kohvipoode juurde, et miks meil ei ole nagu mingi keto-kohvikud, karnivooride kohvikud, orgaanilisi nagu keto-kohvikuid. Kes teab, kusjuures ma olen mõelnud selle peale. Ma tulen iga päev. See ongi see, et see fookus, vaata, alguses paneme ühed asjad toimima ja korrektselt ilusti, eks ole, et see fookus minule endale nagu läbi aastate on see fookuse hoidmine, et ma õpin, et ma muidu teen seda, ja praegu ka vaata, ma räägin ühte asja, me oleme läinud teemaga üldse teise kohta, eks ole. Ühesõnaga, fookuse hoidmist ma õpin ka enda igapäevaelus nagu tööalaselt, sest et nii palju asju on, mis siis sütitavad, eks ole, ja tahaks teha, eks ole, aga siis ongi see, et seda ja siis oled nagu peata kana, eks ole, et kuhu, mis siis saab tehtud ja kas saab tehtud, eks ole. Nii, tuleme tagasi kevadrullide juurde. Ja siis see kevadrull, kui ma Sergeiga siis hakkasin koostööd tegema, kui ta hakkas mind toetama, aitama, me panime mulle monitori peale ja tuli välja, et minu kevadrullid, mida ma arvasin, et need on nagu kõige tervislikum üldse, eks ole, tervislikumad, nemad tõstsid siis väga korralikult. Ja ma ei mäleta, kui palju, aga need riisipaberist. 7,9. Riisipaberis kevadrull. Riisipaberis, aga seal sees on siis peedihummus, päikesejõud tomatitega, rukkola, porgand, värske kurk, avokaado ja siis selline mango, laimi, ingveri kaste sinna magusapu. No lihtsalt suurepärased, värsked, värvilised. Selgita natukene, mis see glükoosimonitor on võib-olla nendel, kes ei tea, mis see teeb, mida läbi selle vaadata saab? Miks sa sama töös kasutad? Ma võib-olla vaata just Julial jäi see osa veel see fookuse teema, eks ole. Ja, no ma kohe räägin ära ja siis sa lõpetad oma loo ära, et kuidas me sinuga kokku saime. Et selle glükoosimonitori teema on nii huvitav ja on erinevaid uuringuid ka eelnevatel aastatel ja praegu natuke rohkem seda veel uuritakse ja 2 uuringut kindlasti ja ma oskan nimetada, mis räägivad sellest, et glükoosimonitor, mida paigaldatakse kas siia õlavarrele või kõhule, ka tervetele inimestele võib olla päris kasulik neile. Selleks, et nad saaksid aru, kuidas nad söövad, et kas see sama toit, mida sööb nende elukaaslane.
näiteks nende puhul tõstab veresuhkrut, ma ei tea, mitu korda kõrgem kui sellel elukaaslasel. Inimesed ikkagi on nii erinevad. Nii erinevad absoluutselt ja seesama banaan või tatrapuder või mis tahes veel muu toit, mis tundub tervislik. Ja ka mõni uuring praegu tuleb ka välja ja räägib, et võib-olla nii nagu päris igapäevaselt nendele inimestele ei tasu glükoosimonitori kasutada või peale panna, sest see võib natuke ärevust rohkem tõsta ja neid numbrid ei pruugi olla nii täpsed, kui näiteks verest võttes, et see mõõdab kohe rakkude vahelisest vedelikust. Aga mis sa arvad sellest, nüüd tuli kuskil Amazoni müüki nagu on alkomeeter, aga ta mõõdab neid ketoone ja. Ketoonide kohta meil praegu Eestis ka paar sellist võimalust olemas, et näiteks Medivar, kes on siis meil vahepeal selline, no ta pakub üsna suurt valiku, aga teisi firmaist, aga näiteks ma tean kindlasti, et nemad pakuvad Sibionics'i ketomonitori. Seda ma ei ole veel testinud, kohe hakkan testima ja vaatan ka, kuidas see on. Aga muidugi ketoone saab ka muidugi mõõta uriinist, õhust või siis verest. Kõige täpsem on muidugi verest. Ketomojo on see peamine vahend, mida on siis kasutatud. Aga ka näiteks CareSense on ka üks firma, mis nagu diabeetikudele mõeldud, kus selle sama monitoriga saab ka mõõta testiribadega glükoosi ja ketoone. Aga neid on erinevad asjad, eks ole, see CGM monitor praegu ikka mõõdab suhkurt, see, mis on kõige rohkem levinud glükoosi. Aga see ketoonide monitor mõõdab ketooneid. Ketoonid on neid ained, mida toodab keha siis, kui ta ei saa väljast poolt keha kütust glükoosi näol, mis tahes tärkeliselised riis, kartul, makaroonid ja mis iganes. Siis keha hakkab kasutama rasva, kas väljast poolt saadud rasva toidust või enda poolt nagu talletatud rasva. Ja selle lagunemise käigus vabanebki üks selline universaalne kütuseallikas, mis on selline kõige optimaalse, ideaalne kütuseallikas meie keha jaoks ketoonid. Küll ketoosis arvatakse, et tervet elu, sügavas ketoosis tervet elu või isegi mitu aastat ei tasu olla kogu aeg, sest tegemist on pigem ravimeetmega, sellise, et keha harjub sellega ära, et kui on just mingid ravi eesmärgid ja siis viib seda üleval hoida. Aga näiteks juleb korral me ei ole praegu, või näiteks nende patsientide puhul, kellega ma olen tegelenud, siis ainult mõne korral me oleme üritanud siis päris sellised intensiivsed ketoosi saavutada ja säilitada. Siis keha harjub ära mingi aja pärast sellega ja siis natuke tõhustame. Ja... Tahan öelda, et näiteks väga paljud karnivoorid ei olegi enam ketoosis, sellepärast et nad on nii harjunud sellega. See muudab geene, et me isegi teame, et see muudab geene, et lihtsalt need geenid, mis vastutavad nende ensüümide eest, mis osalevad rasvade lagunemises või selleks, et neist tekivad ketoonid, et karnivoorid toitumine, see muudab nende geenide aktiivsust. Aga mis ütleksid nendele inimestele, kes väidavad, et inimene peab sööma süsivesikut, sest ajule on süsivesikut vaja, aga tegelikult ju aju võtab parema meelega hoopis neid ketoone ja töötab nende pealt paremini kui süsivesiku pealt. Ja, et teadus on seda juba kinnitanud juba ammu, et me teame, et 150 grammi glükoosi umbes, eks ole, päevas ta aju vajab, aga ta saab kogu seda glükoosi kas süsivesikute vaesest toidust, et siis köögiviljadest, seentest ja mis tahes, et kui inimene toitub vastavalt sellele, et kuidas me pakume talle tervislikult toituda. Aga ka siis, kui näiteks inimene ei söö neid, kui ta näiteks otsustab 2-3 päeva süüa või ka rohkem süüa ainult liha, kala, mune, ei juhtu ka mitte midagi, sest ajus võib-olla on üksikud kohad, mis ei pruugi nii aktiivselt kasutada ketoone. Seda on ka uuritud ja mul on ka mõni kommentaator minu postitustel, kes ka seda kirjutanud ja nendele uuringutele on viidanud. Aga üldiselt kogu vajadus, 70% on siis ketoonide poolt kaetud. Ülejäänud 30% siis süsivesikud, mida keha toodab ise vajadusel muust. Isegi rasvast osaliselt võib ka glükoosi toota, eks ole, glütseriinist. Ja ülejäänud siis valgust või siis, kui me räägime esimestest päevadest, siis see on pigem glükogeenivarud maksast. Sest me teame ju, et ketoos ei ole kahjulik.
et kui te olete haiged täpselt, et siis te jääte ketoosi ja ma ei tea, jah. Aga me proovime. Kohe räägime su kommentaatoritest ja sotsiaalmeediast ka, aga räägime nüüd selle loo lõpuni, Julia. Kuidas sa jõudsid Sergeini? Ja siis, olles vaadanud neid telekasaated, eks ole, tahtsin ma aidata inimesi, eks ole, ja siis hakkasin ise kaalust juurde võtma ja proovisin ühte teist ja ei saanud abi. Ja siis juhtus niimoodi, et ma sain läbi enda ühe tuttava arsti, kes on siis ka siis Sergeiga head kolleegid, sain tuttavaks ja Sergei tuli siis vestlusõhtule koos õhtusöögiga, kus siis oligi, Sergei oli üks külaline koos siis Heleniga, perearst Helen Lasn. Ja siis Sergei seal, ma mäletan, tegi ühte ja teist kommentaari minu tolle korra menüü kohta, mul oli siis tervitusjoogiks selline astelpaju eliksiir mee ja ingveriga, siis ta hakkas mulle seal rääkima, et Julia, vaataks praegu, kuidas su veresuhkur teeb ja mida ta teeb ja kas ta... juba suunas ja ma ei saanud nagu mitte midagi täpsemalt tegelikult aru, et jah, muidugi ma olin kuulnud ju veresuhkrust ja erinevatest toitumisstiilidest, eks ole, aga päriselt ma ei saanud aru nagu, sest et jah, ühesõnaga ei saanud, no sest et endal ei ole ju seda kogemust, eks ole, ja see ei ole endal... oma klientide peal ka nagu täheldanud, et nad võivad olla kuulnud ketodieedist, aga nad päriselt ikka enne aru ei saa, kui nad ise ei proovi, et mida see sinuga teeb. Mul oligi üks tüdruk seal, et ta on mind jälginud aastaid, teab kõike sellest ketos karnivoorist, hakkas nüüd ise tegema, ütles, et no lõpuks ameti las ma proovin 3 päeva ja ta maailmapilt oli täiesti tagurpidi pööratud, kõik vesi kehast väljas, enesetunne hea on ja, et enne ei saa aru, kui sa ise selle pole läbi teinud, on ja. Et see info võib üks olla, aga aju nagu ei taha seda vastu võtta, kui sul on koolis ühte õpetatud, koolitustel ühte õpetatud, on ja. Et siis nüüd läksid kaasa ja tegid ise läbi selle ja said teada. Ja siis seal just me saimegi Sergeiga tuttavaks, siis ma mäletan, et ma Sergeile ütlesin, et nii äge oleks kunagi äkki teha koostööd või kuidagi katsetada, vaadata, kuidas üks või teine asi mõjub, eks ole. Nii, ja siis ma pöördusin Sergei juurde tõesti abi saamiseks ise, siis 2004 aasta detsembri lõpp. 2024 lõpp, jah. Just. Sellepärast, et natukene peale seda, kui meil oli vestlusõhtu, ma sattusin kiirkorras haiglasse. Mul pidi olema laste kokanduse laager, esimene kokanduse alatooniga laager, kus osales siis 50 last. Ja juhtus niimoodi, et laager toimus, kõik läks õnneks ja hästi ja kõik, ma organiseerisin selles mõttes nii-öelda abiväe sinna kohale, minu ema tuli appi ja sõbranna tuli appi, aga mina ise olin haiglas, sest mul oli vaja teha kiirkorras siis operatsiooni ja hea, et mu ema lihtsalt nagu nii-öelda sundis mind minema nagu jah, et järjepidevalt ikka ütles Julia, mine ja kui ta poleks seda teinud, siis ma oleksin tegelikult hambad risti pannud ja ma oleksin teinud laagri ära. Kas sa tahad natuke lähemalt sellest rääkida, mis täpsemalt oli? Ma arvan, et ei ole vaja. Ühesõnaga oli operatsioon. Mul oli just operatsioon kiirkorras oli vaja teha ja mul oli põletik, mida ma võin välja tuua, et mul oli põletik lihtsalt organismis nagu mul oli peaaegu 300, mis on nagu väga kriitilise tähendusega ja kui ma poleks, arstid lihtsalt ütlesid mulle, et kui ma oleksin ikka läinud, sest nagu tööd tegema, eks ole, siis ma oleks võinud väga halvasti kõik lõppeda. Ja nad ei tahtnud mind ka lubada sealt ära, ütlesid, et sa lihtsalt nagu kirjutad paberile alla, et omal vastutusel, sest asi oli ikka päris kriitiline. Ja ma olin tegelikult eiranud lihtsalt enda keha valu aastaid. Ma olin aastaid seda eiranud. Et keha räägib meiega kogu aeg, on ju, aga keha räägib. Tuleb õppida seda kuulama. Ja nii äge on seda õppida, avastada seda maad, saada rohkem sellest teada ja siis ma pöördusin Sergei juurde ja nii nagu ma olen lihtsalt aktiivselt ja ausalt jaganud enda erinevaid ka muid elu aspekte
kas siis näiteks, mitte päris nagu, et ma seal oma pere ja sellise elu nagu teemasid arutan, see ei ole päris minu nagu suund, eks ole. Et ma olen nagu toiduga jaganud nagu ausalt nagu oma lugusid erinevaid. Tervis, just see teema ja pluss ka et meil on oma aed, me oleme 70 aastat peaaegu enda toitu kasvatanud meie pere, eks ole, et ma olen seda permakultuuri jaganud, enda emaga teinud mõned toredad videod, kus mu ema kompostist räägib ja näitab ka päriselt, kuidas inimesed saavad ise enda kodudes teha kergelt, lihtsalt ja kiiresti komposti ja me ju teame, mille peal meie siis toit kasvab, eks ole, siis see on olulise tähtsusega. Et siin luun ja kurk näiteks pole kunagi näinud päevavalgust ja mulda, eks ole, et seal on ainult vatt. Ja ma olen nagu rääkinud, jaganud enda erinevaid muid asju ka, lisaks sellele, et ma lihtsalt nagu teen õhtusööke või kokkan, eks ole, et kuidagi olen proovinud natuke avada ennast, eks ole, et mind ennast on kuidagi nagu ka kuidagi paelunud see, et kui ma nagu mingit toodet kasutan, eks ole, et ma nagu tean, kust see tuleb või kes selle taga on, eks ole, et ma lihtsalt nagu ei osta nagu mida kedagi nagu ja siis ma otsustasin, et ma jagan ka enda teekonda, et võib-olla sellest enda teekonna jagamist võib kedagi inspireerida see. Ja ma olen ka teisi kedagi jälginud, eks ole, kes on jaganud teised inimesed inspireerivad, kes on jaganud enda elu mingisuguseid erinevaid olukordi, teemasid. Näiteks kellelgi on juustega olnud probleemid, problemaatilised olukorrad, eks ole, kuidas ta on saanud endale ilusad, tugevad juuksed, eks ole, teised on saanud sellest abi. Ja siis mina mõtlesin, et mina jagan enda lugu ja Sergei oli niivõrd toredasti nagu selle poolt, et teeme, jagame, et Sergeil ei olnud üldse nagu probleemi, et paneme kaamera tööle ja jagame, sest ma vaatasin Sergeid ka ennem natukene, eks ole, Instagramis, et Sergei on aktiivne, ta tuleb enda näoga pilti, eks ole, ja ta jagab niivõrd põnevalt ja kaasahaaravalt ja lihtsas keeles jagab seda kõike, et inimesi toetada, aidata, inspireerida, panna nad mõtlema, eks ole, ja ta on nagu aktiivne sotsiaalmeedias, et mulle see nagu väga-väga meeldis ja mulle meeldis, et Sergei oli valmis nagu kohe seda tegema. Ja nii me siis olemegi praeguseks siis, meil on aasta 2025, pool aastat on, pool aastat sai täis ja selle poole aasta jooksul me siis nüüd siin mõni kuu tagasi tegime tasuta online kursuse, kuhu registreeris siis minikursus vabadustoiduga, taasta ühendus oma keha iseendaga ja registreeriski siis 784 inimest, naisterahvast. Ainult naised? Praegu meil oli ainult naised, meil ei ole Sergeiga veel see läbirääkimisel, aga Sergei, ma mõtlesin, et kas mehed ei olnud üldse lubatud? Meil ei olnud, meil oli ainult naistele. Seega Sergei, minu ettepanek on, et teeme seda kõigile järgmisel korral. Ja ilmselt suur osa nendest hakkavad olema naised, kes oma mehi saadavad. Ja just mitte mehed ise. Nii nagu vastuvõtul ka käib, et kes mees tuleb vastuvõtule ja ütleb, et ma poleks ise üldse tulnud, et lihtsalt see naine siin mul räägib mine saadi juurde. Aga tegelikult ka naised tulles siis või võttes minnes, vahet ei ole kuhu, eks ole, nagu saavad abi, eks ole, selles osas nagu näiteks milles abi, eks ole, kui naisterahvas läheb näiteks mingisugusele koolitusele, eks ole, mis on talle kasulik ja aitab siis tal saada oskusi, kuidas valmistada näiteks kodus veresuhkrusõbralikke roogasid, eks ole, siis tegelikult saab ju terve pere sellest osa. Et üks lihtsalt võiks minna ees ja tavaliselt on naisterahvad, kes lähevad ees ja me saame oma mehed mitte sundida, eks ole, aga kuidagi leebelt sellele teekonnale kaasa kutsuda ja isegi kui nad ei tea, et nad sellel teekonnal on, me saame läbi toidu lihtsalt neile seda pakkuda. Ja siit ongi siis saanud see koostöö selles mõttes alguse, et lihtsalt minu kogemus on endal nagu nii hea ja ilus ja ma tahan sellest kõigile lihtsalt hea meelega jagada.
kuidas olid esimesed päevad, mis te kõigepealt paika panite või muutsite, tegite, kuidas see rada sealt edasi läks, kas lisandus mingi hetk midagi? No ma oskan nii palju öelda, et Julia oli nii valmis juba kõigeks, et ta kohe ütles mulle, et teeme kõike, mida sa ütled mulle. Sest mul oli niivõrd paha just sellest kõigest enda olekust. Ja ta ütles, et ma luban, et ma teen. Ja tegelikult selliseid patsiente on päris vähe. Mis tahtsin küsida, kas üldse selliseid patsiente nagu on, kes tulevad ja on valmis kõike tegema? Panevad kohe mingid piirid ette? Ja, neid on ikkagi vähe. Ja Julia on olnud väga tubli ja mis mulle meeldib ka, kui tal isegi miski õnnestu või tal ei ole aega. Ma ütlesin talle kohe, eks ole, et ei pea aru andma, et sa ühte või teist ei ole teinud, et sa lihtsalt võid mulle öelda vabalt, et sa ei ole teinud, ma ei pahanda ega see on lihtsalt, nii on, teeme tasakesi, siis see tuleb ja nii on ta järjepidevalt seda teinud üks ja teine ja kolmas ja praegu aina juurde lisandubki neid asju. Just, ja mida Sergei mõtlebki selle all, et juurde lisandubki, ehk siis Sergei tegelikult alguses nagu rääkis mulle päris palju infot, minu jaoks oli seda nagu päris palju, et kohe panna praktikasse, aga mida Sergei mõtlebki, et lisandubki nagu järjest lisandub juurde. Just, ja teate... Too näited. Nendest, ma tahaksingi öelda, et teate, armsad kuulajad, nendest väikestest asjadest sünnivadki niivõrd suured asjad. Ja mis mulle on meeldinud, et Sergei polegi pahandanud, kritiseerinud, et ta on nagu hästi selline toetav olnud ka järjepidevuses ja küsinud ja uurinud järjepidevalt, aga ta pole kunagi nagu pahandanud ega olnud nagu selline range, nagu karmilt range, ma mõtlen selle pahandamise all. Ühesõnaga, te alustasite puhta toitumisega? Seal oli toitumine, aga oli kõik muud. Tegelikult see nimekiri, mida ma ka Juliale kohe pakkusin ja mida mõni inimene suudab tegelikult üsna kiiresti ellu viia ise, ma ei tea, paari nädalaga võib-olla, mõni kohe järgmisest päevast hakkab ja kui tal on toetav keskkond, ümbruskond. See on toitumine, see on elustiili muutmine. Elustiili muutmine on eeskätt seotud enda keha kuulamisega, enda vajaduste tunnustamisega või tunnetamisega. Et mida sinu keha vajab. Et näiteks Julia on ka aru saanud, et tema keha vajab rohkem puhkust, et tema keha vajab rohkem õues viibimist, tema keha vajab rohkem kehalist aktiivsust ja need on nii lihtsad asjad, aga lihtsalt sellest peab rääkima sellises võtmes, et mitte nii, et sa pead lihtsalt, ma ei tea, koeraga jalutama või pargi minna või mis tahes, et inimesed tuleb selgitada, mida ta täpselt peab tegema, kui sageli, kui palju on palju, kui vähe on vähe, mis kellaajal ja kooskõlastada tema rütmidega, näiteks kui ta teeb päev otsa mingi tööd ja siis tuleb koju ja siis ma ei tea, kell 7 alles jõuab jõusaali, siis pärast seda hakkab ta veel sööma. Loomulikult talle ei sobi mingi 1,5 tundi seal veel jõusaalis mingit rasket trenni ja siis pärast seda ta jõuab koju ja sööb kell 9, siis me peame vastavalt sellele siis kohandama oma graafikut. Täpselt sama asi oli Juliaga. Me lepsime temaga kokku, et see toitumine, see baastoitumine, siis süsiveskute vaene toitumine siis oli sisuliselt. Ja siis kõik ülejäänud asjad, varase magamine, õues viibimine, trenn, stressi maandamine. Stressi maandamisega on meil ka nii ja naa olnud, eks ole, praegu, aga ta on aru saanud, et ta peab ei ütlema inimestele, et ennast mitte üle pingutada. Ta suudab ise palju ära teha, kui ta näiteks vajab abi, et siis ta peab seda abi küsima näiteks või mis veel sul mingisugused sellised insidid? See une teema, sa rääkisid, eks ole, siis ma tegelikult olen ju teadnud, et uni on oluline, eks ole, aga tegelikult ma sain aru, et ma olen olnud aastaid kroonilises unepuuduses. Ja nüüd oli nagu hästi huvitav olukord, kus ma olin pikalt ilusti maganud, eks ole, läinud perega koos juba 9:30 voodisse ja niimoodi täisväärtuslikult saanud seda und, eks ole, siis mind kutsuti Terevisiooni otse-eetrisse ja see oli hommikul vara ja kuigi ma käisin seal juba 7. või 8., ei mäleta nüüd, ühesõnaga seda kogemust nagu on olnud, eks ole, oli mul ikkagist sees selline nagu
elevus ja ärevus segamini, nagu natukene ka närveerisin, eks ole. Kuigi mul oli kindel, ma teadsin, mida ma teen, aga mul oli päris palju ettevalmistusi õhtul, kokkamisi, ma võtsin ju sinna salati asjad kaasa ja kõik nagu vajas planeerimist, eks ole, kõik nõud ja asjad ja lõikelauad ja blendrid ja siis ma ei maganud väga hästi tegelikult ja ma ärkasin 3 korda öösel ülesse, ma magasin katkendlikult ja minu järgmised 2 päeva olid ikkagist mittemeeldivad. Ja ma olin nagu sellises pohmellis kuidagi sellises udususes või udu sees nagu. Üks halb ööuni mõjutab sind mitu järgmist päeva, mitte ainult just, ja ärevust veel selle juures, et see nii kurnab keha just ja ta, jah. Ja siis, kui me oleme veel noored, eks ole, me võib-olla saame sellega kuidagi paremini hakkama ja siis me ei oskagi sellele nii palju ka tähelepanu pöörata ja ei pea seda oluliseks. Aga mida vanemaks me siiski saame, seda raskem on meil uusi harjumusi sisse juurutada. Seega tasub alustada juba täna ja kui sa ei oska, ei tea, siis lihtsalt küsi abi. Ja just see kiirus, elukiirus, eks ole, või see, et me peame kõike kiiresti ära tegema, me peame kõike jõudma, see multifunktsionaalsus ja me peame kõike teadma ja me peame kõigile jah ütlema ja nii edasi. Vot see on see, mida ilmselt tuleb õppida selleks, et see oma kehakeele arusaamine taastuks. Muidu me praegu kõigile midagi peame tegema või kõik meie ühiskonna jaoks, ma ei tea, aga enda jaoks meil ei olegi aega. Ja Julia siis üritab, aga kõik teised ka sisuliselt, kelle eesmärk on siis oma ainevahetust parandada, nende peamine eesmärk on hakata oma keha kuulama. Kui keha tahab puhata, see anda talle puhkust. Kui keha tahab kui keha annab signaali, ta tahab süüa, see ei tähenda, et ta tahab saiakest. See tähendab, et ta tahab mingit toitu selleks, et oma energiavarusid täita. Anna talle seda toitu, mis on nii toitainerikas, et sul ei tekigi pärast isu magusa järele. Ja siit jätkuks sooviksingi lisada seda, et mul on olnud terve enda elu. Selles mõttes ma olen ju kokku olnud, eks ole, juba siin pikki aastaid, eks ole, kogu aeg toiduga seotud selle sees. Ja muidugi ka enne seda, kui ma kokaks läksin õppima, mul oli päris palju oli kodus maiustusi ja toit oli kogu aeg ikkagist käepärast. Ja siis mul algas kohe juba väiksest peale see emotsionaalne söömine, ma mäletan, et juba väiksest peale oli see minu ellu. Näksimised, isutamised ja see läks nagu, tuli kaasa juba siis ka täiskasvanu ikka. Ja teate, ma ise ei oleks nagu uskunud seda, minu jaoks on see nagu päris uskumatu. Et tõesti, ma olen vaba nendest isudest. Ma ei näksi, ma ei söö üle, mul ei ole seda magusa isu, mis mul varem oli. Kiiresti sul see saavutus tuli nagu, kas paar kuud või oligi pool aastat läks aega enne, kui need isud kadusid? Ma arvan, et isegi... vähem kui 6 kuud ikka. Ja, isegi vähem kui kuu, ma ütleksin isegi. Mõned nädalad on. Ja, aga alguses oli raskem selles mõttes. Esimesed 2-3 nädalat ongi need kõige raskemad, kus tuleb nagu läbi pushida ja siis, kui sa see 2-3 nädalat oled suutnud ilusti ära olla, siis on juba... Ja mina võtsin endale lihtsalt selle otsuse, et ma alustan 2. jaanuar enda sünnipäeval ja ma teen seda elustiili vähemalt siis aasta aega. Ja selle aasta jooksul ma olen üks kord söönud meekooki, mu lapsel oli sünnipäev ja uubel ja siis ma sõin meekooki ja me tellisime ühe käsitöö super maitsva meekoogi, ma nautisin seda tükki väga, aga see oligi niimoodi, et ma nautisin selle ära ja mul ei olnud see, et ma nagu järgmine päev, ülejärgmine päev veel tahtsin, eks ole, et ma sõin selle ilusti ära ja nautisin. Nii, ja üks kord siis need tatlid veel mõnikord. Tatleid mõnikord, ja. Aga muidu marjad. Ta saadab ju mulle, eks ole, pilte ja jagab. Magusad šokolaadi ja kooke, sellised asjad, mida ma varem sõin, ma ei söö enam neid. Eks me oleme kokku leppinud ja tõesti mingid teatud sellised toidud, et kui tõesti tekib mingi olukord,
21. sajand ikkagi. jah. Just ja siis ongi jah, need isud ja hästi huvitav ja müstika lihtsalt, et see vahet pole, mis meil on oma kogemuse näol, eks ole, et see enda kogemus, vahet pole millises eluvaldkonnas, et see on niivõrd äge tõesti ja see inspireerib kuidagi mind ennast, minu enda kogemus sellel teel edasi käima ja päriselt aitama ja toetama ja jagama seda teistele inimestele, kes on võib-olla samas kohas oma teemadega. Ma just tahtsin sinna ka jõuda täpselt, et sa ju nüüd juba inspireerid ise ennast, et sa ei pea enam kellegi teise pealt seda inspiratsiooni saama, vaid sa vaatad oma teekonda ja see annab sulle jõudu, et edasi minna, sest et sa lihtsalt näed seda vahet, mis oli enne, mis oli nüüd. Ja ma ei soovi seda, mis oli ennem. Täpselt samamoodi selle unega, eks ole, et ma sain selle kogemuse, eks ole, et minu uni ei olnud öösel hea ja ma lihtsalt nagu näen seda kogemust. Tulles seda vahet, une juurde, kogemuse vahet just. Mis see tänapäeva inimese põhiline probleem, kas ta magab liiga vähe või ta läheb valel kellaajal magama või teeb ta midagi päeva jooksul valesti, et siis see uni on häiritud? Ja see liigne valgustus, liigne sinine valgus ja ma nüüd teen ka ühe postituse siia juurde. Leidsin ka ühe uuringu, et isegi öösel kunstvalgustus soodustab naistel PCOS-i polüsüstiliste munasarjade sündroomi tekkimist. Tänavavalgustus. Ehk et kõik, kes magavad ilma kardinateta. Just, või kes jalutavad hilisöösel tänavatel, hästi valgustatud tänavatel, nende polüsüstiliste munasarjade sündroomi tekkimise tõenäosus on kõrgem. Nii et, aga muidugi hilise magaminek, et meie uni ei ole enam meie jaoks prioriteet, et me teeme kõike mida iganes muud, aga oluline praegu arvatakse, et võib-olla mitte nii kriitiliselt oluline, kas te lähete magama ikka kell 10 või kell 12, et kui te kogu aeg lähete magama kell 12, see käib kah. Aga lihtsalt järjepidevus peab just, et umbes sama, 20 minutit siia-sinna, et võib olla kõige rohkem, et see oleks sama ja kõige olulisem see, et te valmistaksite oma keha selleks magaminekuks. Mulle meeldib näiteks nende amishite kogukonda näiteks tuua, kes 8-9 paiku lähevad magama, lihtsalt loevad seal piiblit oma küünlaleegi juures ja kõik. Ja maksimaalselt tervislik kogukond. Neil on omad probleemid seal võib-olla, aga mitte just nagu unest tingitud. Ja veel muidugi uneravimid, unerohud igal pool, igat tüüpi ja üsna kergesti ka kätte saadavad. Melatoniinid suurtes kogustes 10, 20, 30 milligrammi inimesed tellivad iHerbist ja võtavad suurtes kogustes, mis on 100 000 korda kõrgem kui keha oma poolt toodetud. Et kõige loomulikum viis on melatoniini kätte saada, on siis päevasel ajal õues viibida. Ehk et inimene ei peaks või ei tohiks melatoniini tablette juurde võtta? Seda võib võtta ja näiteks praegu arvatakse, et igapäevaselt isegi, või siis kas lühema või pikema aja jooksul võib võtta 0,3 milligrammi melatoniini. 0,3. Just, praegu ületoseeritakse just. Et kui 1 milligrammist juba rääkida, see tundub juba ka üleannustamine. Muidugi on see lubatud siis, kui te reisite või mingisugused sellised ajutised. Aga mis ta teeb siis, kui üle võetakse? Arvatakse, et see võib häirida loomulikku melatoniini tootmist ja seda melatoniini, mida me võtame, see on boolusannus, löökannus. Keha seda ei tooda, see läheb ei ole kooskõlas meie rütmiga. Keha toodab enam ühtlaselt muidugi öö alguses veidi rohkem, siis veidi vähem. Et kui siis juba melatoniini kasutada, siis time releasing vormis, pika vabastusvormis siis seda kasutada. Ja selliseid vorme meil väga ei ole. Minu meelest 2 ainult meie apteekides on see Unital, Long ja veel mingisugune. Mis vormi sa võtad ja millal võtad ja kui palju võtad. Just, et reeglina ei ole melatoniini, noorel inimesel melatoniini puudust. Probleem on selles, et te lihtsalt ei maga välja oma tunnid. Et isegi siis, kui te lähete magama kell 1 ööselega ärgata kell 8, kell 9 või kell 10 hommikul, kui te läksite magama nõnda, et te panite 5 minutit enne magama minekut arvuti kinni,
arusaadav, et teie keha ei ole valmis ja te ei jõua õigel ajal sügavasse unne, teie kasvuhormooni ja melatoniini tootmine ei jõua õigele tasemele, et kogu see magamineku rutiin peab ka sellega kaasnema. Te võite minna hiljem magama, aga olge lahke 2 tundi enne magaminekut, tehke, valmistage oma keha magaminekuks. Nagu näiteks? Kõik sinist valgust blokeerivad prillid, kõik need ekraanid ja mitte kuulata, mitte vaadata mingeid sarju, ergutavaid mingisugused tugevate helidega, mitte lülitada välja laevalgusteid, hästi eredaid, et kõik oleks ainult silma tasemel, valgustid, oranži värvid. Ja telefonid, vaata hästi paljud magavad telefon padja all või pea kõrval, öökapi peal laeb telefon on ja see ka kuidagi mõjutab und. Mul ei ole praegu täpselt peas ühtegi uuringut, mis seda kuidagi kinnitaks või ümber lükkaks. Ma oletan, et neid on ja ma ise oma patsientile muidugi soovitan niimoodi teha, sest uuringut on ka näidanud, et näiteks öösel meie keha üritab insuliini resistentsusest lahti saada tänu melatoniinile. Aga intensiivne elektromagnetväli soodustab insuliiniresistentsuse tekkimist, et ajal, kus me puhkame, see väli soodustab haigust, ei anna meie kehale puhata. Ja sellepärastki mul on ka patsienti, kes näiteks magavad paremini looduses või näiteks kuskil oma maal või suvilas ja ühesõnaga lihtsalt lähevad ja näiteks üks meesterahvas just eile mulle kirjutas kirja, et kui ta on maal ja ilma mingisugust device'ideta, siis ta magab väga hästi, aga kui ta kodus, siis ta magab halvasti. Ja kestvus võikski olla 7-8 tundi ja kui te tunnete või kui te saate aru, et te ikkagi ei maga piisavalt või kui te hommikuti ei tunnete ennast välja puhanuna, välja maganuna, seda enam kui te norskate, kui teil on ülekaalu, sest see tähendab seda, et te ei puhka öösel ja te keha ei puhka. Kortisooli tase öösel natuke kõrgem, kuigi peab olema 0. Ja see tähendab seda, et te vajate rohkem und, andke oma kehale rohkem und, ta tänab teid. Sellega kaasneb kaalu langetamine, kaalulangus ja põletikumarkerite alanemine ja suhkrutaseme alanemine. See on kõige loomulik. Ja stress. Ja, just. Kas see vastab tõele, et kui minna magama kell 10, maksimum 10:30, siis on rasvapõletus kõige parem, sest siis keha toodab seda mingisugust hormooni? No just kellaajaliselt ma ei oska öelda. Oletame niimoodi, et 2 või 3 sellist peamist hormooni, mis meil päeva rütmides osalevad, on siis kortisool enam-vähem päeva jooksul, mis kuskil 8-9 paiku peaaegu 0, et kui me näiteks võtame seda süljeproovi, teeme kortisooli süljest ja siis ma näen seal, et normis on see kus peaaegu 0 lähedane juba. Ja sellest ajast saadik hakkab erituma melatoniin tasakes ja siis kasvuhormoon kuskil 1-3 ja just ajastus täpselt ei oska öelda, et meil enamus on siis sellise klassikalise keskmise unerütmiga kuskil 5-15% on siis natuke teistsuguse rütmiga, seal on ka erinevad statistilised andmed, aga keskmise inimese jaoks ja magama mineku aeg, nii nagu Brian Johnson on siis pakkunud kell 8, üldiselt arvatakse ka subjektiivselt, et siis keha puhkab välja rohkem. Aga taas, et 3-4 tundi enne magaminekut mitte süüa, et me peame olema loodusega maksimaalselt ühel lainel. Et kui loodus läheb magama, me ka peame minema magama. Mis juhtub nende inimestega, kes käivad öötööl, lähevad hommikul kell 7-8 alles magavad päeva ajal? Ja, nendega on halvad lood. Näiteks naistel me teame, et nendel naistel, kes teevad öötööd, nendel näiteks rinnanaarme paaloomuliste kasvajate risk. Ma nüüd täpselt ei mäleta protsentides, kuskil 20-30% võrra rohkem elu jooksul saada rinnanaarme paaloomulist kasvajat. Et väga kõrge risk. Sest mitte sellepärast, et nad ei maga ainult, siis nad söövad öösel ja siis joovad. Ja reeglina on neid joogid ja söögid süsiveiskuta rikkad öösel, mis annavad energiat ja lisaks nad on öösel selle ereda sinise valguse käes, mis on ka kahjulik. Ja mehed muidugi ka see viljatus
menstruaaltsükli häired, kaalutõus, insuliiniresistentsus kohe kindlasti, sest kui te öösel ei maga, tõuseb järgmisel päeval keskmiselt, uuringud on ka tehtud, keskmiselt 300 kilokalori võrra rohkem sööb siis inimene, kui ta öösel 4 tundi ei maga, siis ta saab, et 300 kilokalorit on päris korral, kuigi me ei loe kalorid. Üldiselt ma ei soovita neid lugeda, aga kui me räägime toidu ülesöömisest, millega keha soovib oma reserve juurde täita, et ta ju tahab öösel kõike parandada ja taastada ja sellest te saate energiat järgmiseks päevaks. Et kui te ei ole saanud seda energiat järgmiseks päevaks, kust te seda saate? Te saate sajakesest ja mujalt just. Aga räägime veel natuke nendest asjadest, sammukestest, mis te vaikselt juurde lisasite. Et sain aru kõigepealt toitumine, siis läks edasi, midagi sa oled jaganud, et saaksid kükke tegema? Ja kükke siin olen hakanud tegema ja kükke siis ma teen järjepidevalt tänaseks kohe varsti saab 3 kuud. Ma juba alustasin varem, aga ma ei teinud nagu igapäevaselt ja mul on täitsa endal siis süsteem välja töötatud. Rutiin on paigas. Täna on mul küll vähe kükke tehtud, 130 kükki, aga veel pool päeva ees. Ärkan üles siis teen, peale söömist teen, on sul mingid siuksed kindlad? Ma ärkan üles just ja siis ma umbes teengi just umbes esimesed 50 kükki umbes tunni aja jooksul ära. Ja siis peale sööki teen võib-olla mitte kohe, umbes pool tundi peale sööki, et täitsa oleneb, mul ei ole nagu kella pealt, eks ole niimoodi. Aga sul on mingi kindel arm, mis sa pead päevas ära tegema? Tead, mul oli niimoodi alguses, et ma tegin, Sergei kirjutas mulle, eks ole, Julia, et kas oled oma kätekõverdused või kükid teinud või mingid asjad nagu liikumise pooles ära teinud, sest ma alguses alustasin ju niimoodi, et ma läksin kohe jõusaali. Ja minu jaoks oligi liiga palju, mul oli väga palju kõike, mul oli nagu kõike liiga palju ja siis ma mõtlesin, et ma alustan ühest enda jaoks nagu kõige kriitilisemast asjast, eks ole, ja mida siis ka vaatajad võib-olla võiksid nagu endale võtta kaasa, et kui teil on murekohad, teemad, ma ei tea, unega, toiduga, liikumisega, mis iganes, et lihtsalt alustate ühest ja võib-olla sellest, mis on kõige kriitilisem. No üldiselt see vist on kõigil toitumine, on ja? Ja mina tunnen, et see oli minu enda isiklikult selline, minu jaoks selline baasasi, mis aitas nagu toetada minu heaolu, keha, emotsionaaltasakaalu, kõike seda poolt, eks ole, ja siis mul endal on nagu olnud kergem võtta need muud asjad ka juurde, eks ole, ja tuuagi nagu järjepidevust. Selle vundamendi paika. Ja ma ei ole selles mõttes super praegu, ma ikkagist vahepeal nagu mõtlen, et uskumatu Julia, pool aastat on ja, aga sa pole ikka nagu selle teemaga veel nagu isegi nagu alustanud, eks ole, et sa oled kuskil nagu vaikselt, et ma ju tegelikult nagu, et nagu teada, aga kui sa ei tee, siis tegelikult on selline väljend ka, et sa tegelikult ei tea, on ja, et kui sa tegelikult praktikasse ei vii, on ja. Ja kuidas sul praegu nende kükkidega? Kükkidega on niimoodi, et ma alguses alustasin 15 kükki, Sergei kirjutas mulle, ma mäletan, ja küsis, et Julia, kas sul on täna tehtud või ei ole. Ehk et need on lihtsalt oma keharaskusega tavalised kükid? Hetkel just. Ja siis siis mul ei olnud tegelikult, olgem ausad, tehtud, kui Sergei kirjutas mulle mitmeid kordi, siis mõtlesin, davai, ma teen need kükid ära, siis tegin ruttu ära, kirjutasin, Sergei tehtud. Ja siis ta ütles, Julia, kas või 20 ära, ma ütlesin, Sergei, mul on 25 juba tehtud, Julia, tubli, eks ole. Ehk siis, mis ma tahan öelda, et alguses on nagu niivõrd oluline, et sul oleks keegi kõrval, sellepärast, et sa oled siis rohkem ree peal ja toetatud. Ja kui sul on kas või üks inimene, kes küsib, et kui sa tunned, et sa vajaksid rohkem liikumist, võta oma sõbrannaga ühendust, hakake koos liikuma, öelge üksteisele, et õhtul kirjutate, et kas on tehtud, eks ole. Ja siis Sergei sai üsna peagi minult taas uued kirjad Messengeri, et mul on tehtud neid 100 ja siis lisandus ühe päeva jooksul, siis lisandus neid 200 ja praegu ma teen 250 kükki iga päev ja mul tuli eelmisel kuul tuli
ma sellest kuust alustasin 250, varem mul oli natukene vähem 150, 200, 280 niimoodi, eks ole, ja ma tegin nagu 15 kaupa, 15 korda niimoodi päeva jooksul, aga nüüd ma teen 50 tükki korraga, ehk siis minul on nagu see nagu taluvus on tõusnud, sest ma sain aru, et mul on vaja rohkem. Juurlus, ja varsti lisanduvad ka raskused kindlasti ja ka muud treeningud, et ma tunnen, et ma tahaksin pilatesega hakata tegelema, joogat proovida, ühte teist stiili, et jah, et alguses mul oli vähem, praegu mul on rohkem ja sa panid mingi ulmenumbri oma Instagramiga, räägi sellest, mis aja jooksul? See number, see oligi 6 aja jooksul, tuligi 3765 kükki 6 aja jooksul. 6 aja jooksul üle 3000, 3700, peaaegu 4000. No aga see on ju iga päev tehtud, armsad inimesed, väiksed sammud. Ehk siis ma hakkasin selle peale mõtlema, et ja jagasin ka oma pojale ja oma mõtted selles osas, et kui me teeme midagi nagu igapäevaselt natukene, eks ole, siis sellest saab suur siis kogus midagi, eks ole, mis viib millegi tulemuseni. Ja näiteks, kui sa loed raamatut, eks ole, iga päev, ma ei tea, 3-4 lehekülge, mõtle, palju see aasta jooksul tuleb. Ja mina tunnen, et minul on praegu nagu see toiminud, et ma teen iga päev lihtsalt, sest ma tean enda nagu olemust, ma tean päris hästi. Kui ma jätan 1 päeva vahele, siis mul võib vabalt nädal aega jääda vahele. Ja ma ütlen teile seda, jah, et minul on see järjepidevus nagu igapäevaselt praegu oluline ja mulle sobib ka, et ma ei tee seda. Alguses tegin küll natuke läbi jõu, aga praegu on see nagu, kuna see annab mulle tulemust, sentimeetrid langevad, tuhar läheb tugevamaks, jõud on rohkem, siis ma näen, et see mulle meeldib ja toimib ja sobib. Ja siis juba mingi päev keha hakkab ise neid kükke küsima, on ju, et kui sa jääd ilma kükita, siis võib-olla tõesti. Praegu ma olen teinud iga päev ja mul on niimoodi süsteemist, ma korraks räägin, see, et mul on paberilipik, eks ole, köögis mul on üks selline märkmetahvel, kus mul on siis pandud esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede, laupäev, pühapäev ja siis ma panen kogu aeg, kui mul on 50 tükki tehtud, panen punkti, eks ole, punkti ja siis ma loen lõpuks kokku ja panen kalendrisse, palju siis nädala jooksul tuli. Ja mis ma veel tahtsin selles osas öelda, et see tugi, eks ole, et tead, mis ma Sergei hakkasin mõtlema, et meie kursus oli nagu nii äge, mis me tegime, et ma olin ise sellest nagu niivõrd inspireeritud ja mind see ennast toetas, et ma nüüd ei ole tegelikult meil see kursus nüüd 6 aega tagasi läbi, natukene vähem, et ma ennem kursuse ajal tegin nii palju retsepte uusi, arvutasin valgu ja süsivesikute koguse ka nagu välja, eks ole, mida ma varem polnud nüüd teinud, eks ole, et see minu jaoks täitsa uus maailm, need süsivesikud ja valgud nagu reaalselt nendest aru lähmegi saada. Lähmegi natuke sinna maailmasse nüüd ka. Ja siis, väga lähme, et siis ma ise lihtsalt mõtlesin, et see on nagu niivõrd tore, et me seda teeme. Minu enda jaoks ka, et olla rohkem nagu sellel teel järjepidevalt. Ja mis minu enda jaoks veel ma tahtsin välja tuua, oli see, et ma tegin esimest korda paastu nii pikalt, mida ma pole varem teinud. Just, tahtsin sellest ka rääkida, unustasin. Mul tuli kokku vist 35 või 39-8 tundi ja ei söönud. Mul oli hästi huvitav kogemus veel sellega, et ma veel kokkasin kliendile süüa samal ajal. Ja ma ei söönud neid toite, ma pole neid toite siis 5 kuud ju söönud. Ma olin paastul ja ma kokkasin veel toite, mida ma ei maitsenud ja seal oli minu tuttava ühe hea kliendi siis abikaasa sünnipäev oli 50 juubel, IT meesterahvas, tuli toidule järele, eks ole, ülikonnas ja toidud andsin üle ja ise olen paastul veel. Ja maitsenud. Ei maitsenud ja teate, väga huvitav olukord on see veel, et need toidud olid suurepärased veel anti teada. Seal olid erinevad suupisted. Võin oma kogemusest ka öelda, näiteks minu isa tegi 10 päevast paastu, millest 3 päeva ta isegi ei olnud vett ehk kuiv paastu. Ja siis ma mäletan ka, ta tegi perele süüa samal ajal pelmeene ja see ei maitsenud mitte midagi. 10 päeva paastu teha on ikka natuke teine level on, et ma ise olen teinud 4 päeva, aga kuna ma olin ka siis nii-öelda enne seda paastu, mis ma tulnud tavatoidu pealt, ma olin juba harjunud nagu ketoosis olema ja keha võttis enda rasva energiaks, siis ma nagu selle 4 päeva jooksul ei tundnudki väga midagi. Et praegu ma plaanin ka tahaks nagu pikemat teha siin, aga
pikal paastul on ka oma aeg ja eesmärk, on ju. Aga millal sa seda tegid? Ma tegin seda eelmisel sügisel. Üksinda tegid või kelle koos? No mul olid teadmised, kuna mu isa on sellega nii-öelda seal sees, seda varem teinud, mul on teadmised olemas, kõik raamatud, et mindset peab paigas on. Ma alati ütlen, et näljutamise ja paastumise vahe on mindset ja see, kust sa alustad, mis sul taust on ju, ja sul peavad ikkagi need asjad paigas olema. See on nii loomulik asi ja kuidas Julial võttis natuke rohkem aega, sellepärast, et meil oli see väljakud, meil oli see kursus, just nagu kursuse ajal me otsustasime, et me 2 korda paastume ja siis kõik tulid. Kursu ajal otsustasime, see ei olnud meil programmis tegelikult. Ja kõik lihtsalt tulid kaasa ja tõesti läks väga hästi, et paljud ka kirjutasid. Edulood olid kas seal. Kas tegid sama kaua või seal olid kellegi pikemad, lühemad? Erinevalt. Ja, et kes kui palju siis suutis. Kes kõige pikemalt tegi? 55 tundi oli. 55 Kete tegi 55 tundi ja tal oli nagu selles osas nagu väga suhteliselt suured nagu eelarvamused, kas ta saab hakkama, küsimused, natuke pelgas seda. Ta on juba teinud, eks ole, et ta lihtsalt vist nii pikalt vist ei ole teinud. Aga sul, Sergei, oli ka midagi uut selle kursuse ajal, kas sina õppisid ka midagi? Me ei ole veel sellest jõudnud, ma ei ole seda küsinud su käest. Minul oli see paast näiteks. Minu jaoks oli see huvitav, on see, kuidas see ühine jõud paneb inimesi kaasa tegema. Et kui me kõik otsustame, et siis see tõesti on nii võimas. Ja. Neid teadmisi muidugi ma sain ka juurde, et kui meil olid erinevad teemad ja seal hulgas toidukoostise ja kõik igasugust emotsionaalse söömise ja kõik need muud teemad. Korra paastumise juurde veel minna. Kas sina arvad, et paastumine või vahelduv paastumine võiks olla iga inimese igapäeva osa? Et inimene ei peaks hakkama sööma hommikul kell 7 ja lõpetama õhtul kell 10. Et kas iga inimene võiks seda vaheldub paastumist kasutada? Ma võib-olla ütleks nõnda, et keskmise inimese jaoks kuni 12 tundi see söömisaaken võib mõnel päeval olla. Et kõik ei pea sööma 4-tunnise või 6-tunnise aakne sees alati iga päev. Ja näiteks praegu ka Walter Longo, selle Fasting Mimicking Dieti edendaja ja leiutaja, ta räägib ka, et 12 tundi, et need uuringud ka näitavad, et üldiselt võib ka kuni 12 tundi olla see aaken. Aga kas mitu toidukorda sinna aknasse jääb? Jaa, just, täpselt. Et 2-3 tundi oleks optimaalne. Mina ise propageerin seda, et 1-3 söögikorda päevas. Mida lühem söömisaaken, seda parem. Selge see, et mõnele sobib, mõnele ei sobi. Naiste kohta on praegu ka suured sellised arvamused, et tsükli esimesel poole võib natuke julgemini teha, tsükli teisel poolel natuke ettevaatlikumalt, aga üldiselt selge, et kui me oleme kütid-korilased, oletame, Põhjamaade elanikud, kütid-korilased. Selge, et me on võimalik ka, et me ei söönudki, me elasime erinevates olukordades või keskkondades, et keegi võis süüa lihtsalt seda, mida ta parasjagu näeb, et ta läheb, lihtsalt kõnnib puust mööda, näeb seal, mis tahes ripub mingi õun või mis iganes mingi kuskil mari või kuskil mingi juur seal, sööb ära. Ja siis edasi läheb edasi, sööb ära. Nii võib ka, aga see inimene oli kogu aeg liikumises. Selleks, et seda marja saada, ta pidi vaeva nägema ja kuidas mees ostame kilode kaupa seda toitu. Mitu korda sa ise päevas sööd? 2-3, mõnikord ka 1 ja mul on keskmiselt kord 10 päeva tagant 24 tundi paast, keskmiselt 10 päeva tagant. Ja. Alustan, täna ma ei ole veel söönud, nii et ja ka mitte. Ja, eks ma tunnen, et sellist kerget nõrkust võib olla eriti siis, kui näiteks trenni veel teed selle ajal või kui magasid halvasti, ja siis tunned kuidagi natuke. Ja. Keha räägib kogu aeg. Ja siis, aga see ei välista seda, et ma võin ka mõnikord ka hommikusööki süüa ja siis veel õhtusööki näiteks kell 7. Et siis ma lihtsalt halvasti magan, sellepärast ma pean natuke rohkem ennast hoidma vormis ja mina 3 päeva ka tagasi kuulasin keha ja siis ma tundsin, ma soovin midagi magusat. Ja teate, ma jagan teile ühe toreda retsepti, kui te soovite. Sergei, need on sinu lemmikud tatlid. Tatlid. Sergei on kusjuures neid tatlikomme ka saanud. Sa ise teed? Jaa.
ja teie saate ka, sina saad ka endale teha, kui sa kunagi soovid tatlikomme, eks ole, süüa. Et tegelikult poes ka müüakse, aga poes hästi kallid ka. Nad on kallimad ja siin on mingid siirupid ka vahepeal võib-olla kuskil ümber pannakse või mingid glasuurid, eks ole, mida sa tegelikult ei tea, eks ole, mis šokolaad seal ümber praegu on. ma vaatan sotsiaalmeedias on hästi popp True Dates, erinevate maitsetega. Õuna, või Coca-Cola maitselised tatlid ja siis kõik arvavad, tattel, niisugune tervislik snäkk on ju. Aga kui tervislik see tattel tegelikult on, mingi maitsega üle pandud on ju. Ja kusjuures kui te otsite tatleid poest, eks ole, siis ühed tatlid, mida müüakse külmamas letis, nad on sellises nagu valge sellise plaadi või nagu sellise pehme peal, mingi pulk on ka neil vahel, ja need on suhkrusiirupis, et lihtsalt pange tähele. Ma ei tea, kas kõik, aga vähemalt seda brändi, mida mina olen näinud, need on suhkrusiirupiga üle immutatud. Tattel ise on väga juba magus, eks ole. Et ühesõnaga Sergei oskab võib-olla paremini soovitada, millised tatlid, või need kõige kuivemad, eks ole, on siis veresuhkru sõbralikumad, eks ole, glükeemilise koostise järgi, eks ole, aga mina nüüd ikkagist üleeile, ma sõin neid suuri tatleid, mis komme ma sulle ka tegin. Sergeil on praegu siin silmad natukene magama, Sergei vist vajaks ühte või sa juba, see on kõik kivi, vaata, ta meenutab seda maitsekombot, sest Sergei ütles, et nad olid lihtsalt bomba, super maitsvad. Ühesõnaga tattel, võtad sealt kivi välja, kui seal on kivi, ja siis sa paned sinna pekaanipähklit ja siis võib ka natukene panna näiteks seesamiseemne pastat. Ja natuke rasva midagi, või võitüki, ma olen võitükiga pannud, imehea. Kui ma karnivooriga alustasin üle 2 aasta tagasi, siis ka lemmikasi, mis mul oli tattel ja võitükk vahele. Sergei ütles mulle, selle või kohta rääkis, et see aitab siis... Või juust võib ka olla. Just. Me just vaatasime... Ja šokolaad ümber, sulatatud šokolaad ümber saab panna ja natukene külmkujutatud vaarikaid peale. Ja tõesti, proovige, katsetage ja teile väga kindlasti, ma usun, et see maitseb. Ma vaatasin ka üle selle glükoosi monitoriga ikkagi hiljuti, mul oli ka nüüd 10 päeva peal. Ja veel igaks juhul guugeldes, nii et ChatGPT käest ka küsisin, võrdlesin ja nüüd võrdlesin tatleid kuivatatud aprikoosidega ja kuivatatud aprikoosidega tuli parem tulemus. Päriselt? Just. Sa pole mulle seda rääkinud? Jaa, ma ei ole rääkinud ja ma tahtsin sellest videot ka teha. Päriselt? Oota, kust ma saan nendele aprikoosid? Ei, no lihtsalt need kuivatatud aprikoosid. Aga ma ostan seal neid biomarketist, et need on seal natuke pehmemad. Ja teise värviga ikkagi. Just, nagu tumedad. Just, päikse kuivatatud. Ja sinna täpselt samamoodi panen võid ja siis kas pekani või kreeka. Millal sa sellest teada said? No, ma ei tea, mingi 2 nädalat või... okei, anna ma andeks. Mõtlesin 2 kuud tagasi juba. Lihtsalt, et see ei ole kõige, ütleme, kui ööseks muidugi süüa selliseid dessert ja magustoid ei ole ka kõige parem, et ikkagi pärast põhisöögi korda, et see oleks... Ja pigem siis hommiku esimeses pooles või lõuna. Mina ka, kui ma söön, aeg-ajalt ma soovin seda, näiteks üleeile ma soovisin, ma koristasin kööki väga pikalt, kõik need kapid tegin puhtaks, eks ole, köögis, kapi pealsed, et ma lihtsalt 4,5 tundi ma lihtsalt nagu tegin siukse suur puhastuse ära ja ma lihtsalt nagu tundsin pärastpoole, et ma soovin. Aga ma ütlen ausalt, et ma tunnen seda magusa nagu kutset või soovi väga-väga harva ja aeg-ajalt siis enne siis kuutsüklit ka olen tundnud, aga siis ma võtan näiteks ka vahepeal ma võtan lihtsalt musta šokolaaditüki, eks ole, umbes tikutopsi suurune ja siis ka võib-olla mõned tatlid 2-3 ja pekaanipähkleid. Aga enam ei ole ju seda, et hakkad üle sööma või paned terve paki alla, vaid sa oskad nagu doseerida nii-öelda. Ja ma söön peale põhitoidu korda ja varem ma ei osanud selle peale üldse tähelepanu pöörata ja ma ei arvanud, et see on ka oluline, et süüa peale põhitoidu korda. Ma just tahtsin küsida selle kohta ka, et mina muidugi tean, aga ma küsin nii-öelda vaatajate jaoks, et kui sul on nii-öelda tavainimese taldrik, kas oleneb, muudab see midagi inimese jaoks, kas sa sööd esimese ampsu liha või esimese ampsu riisi, esimese ampsu midagi magusat? On seal vahe? Jaa, on ka neid uuringud tehtud ja nendel inimestel, kes on söönud algul
kas seal oli minu meelest leib ja mingi muu süsivesik, ei mäleta, ja mahl. Ja ma oma raamatus ka sellest kirjutan, sellest uuringust, ja nendel oli ka 25% rohkem glükoosi tõus võrreldes nendega, kes on söönud esialgu kas kiudainet, rasva ja valku. No ütleme nii, et seal ei olnud vahet, mida nad sõid esimesena, ma mõtlen just kas rasvavalku, kas liha, salatit. Mitte seda tavalist süsivesikut. Just, ja ka siis ülejäänu süsivesikute rikas osa võiks ikkagi alati jääda pärast põhisöögi kord, et kui teile tuuakse restoraanis mingi leiba, oma kodu, oma tehtud leiba, et ärge palun alluge sellele traditsioonile. Alati tuuakse esimese asjana sulle nüüd leib või sai sinna lauda, ja siis kohe kõik seevad seda saia, siis jood mingit veini ka veel. Sellepärast tekib hiljem ka see magu, siis võid, tellime ikka magustoitu ka, ja tegelikult meelega tuuakse see sai ja leib sulle esimesena sinna. Ja lapsele tellitakse mahla ja siis see laps juba jõuab seda mahla ära juua enne, või mingit kõrrejooki enne kui toit, mis ei ole ka kõige tervislikum. Toiduks on ka pasta. Ja pasta või mingi frikad, ja. Aga võib ka muidugi proovida asendada, üritada leida mingit asendusi tavalisele pastale, aga ütleme peale shirataki nuudleid, mis on kiudainest sellest glukomannaanist, kas nuudlid või see riisi imitatsioon. Kusjuures mul on praegu kotis see riisipakk. Sellest võib ka mingi stir-fried teha, et köögiviljadega, soojakastmega, lihaga. Ja mina tegin isegi tofuga, täidetud baklažaani tegin selle riisiga. Ehk siis, kes armastavad baklažaani. Kunstriisiga. Vaatsin sügavkülmas müüdi nagu lillkapsariisiga. Jaa, kus juures, ole sa proovinud? Ma olen ise teinud, mitte ostnud sügavkülmariisi. Sa vist rääkisid ka. Ma olen ise proovinud teha, ei ole midagi rasket. Aga baklažaane saab suurepäraselt, ma eile tegin ka ühe roa, et baklažaani pesete puhtaks, lõikate pooleks, teete sinna sakid sisse natukene sellele sisemisele poolele, eks ole, panete plaadi peale, küpsetate ahjus 180 kraadi juures 20 minutit, võtate välja, siis selle, kus te need siksakid tegite, teete kahvliga natukene katki, eks ole, et tuleb nagu selline lootsukene. Ja siis mina ise panin eile sellist täidist sinna sisse nagu valge kala, juust, riivitud juust, ja siis praadisin kirstomateid, küüslaugu ja sibulaga. Ja siis see tomati kooslus koos selle baklažaaniga, ja siis see juust ja kala, no lihtsalt suurepärane, ma panin selle täidise sinna peale, pistsin ahju 200 kraadi juures 15 minutit ja no niivõrd hea ja värske selline avokaado, kurgi, koriandri, selline salat laimimahlaga nagu. Ja pole mingit süsivesikut. Aga riis, ja ka riis. No baklažanis on ka tegelikult. No just nagu mõtlengi, et sa ei võta mingit makaroni, riisi, leiba, nagu tavainimesed. Just seda juurde ei. Ja niivõrd maitsev ausalt. Proovige ja no te ei kahetse. Ja see ei tähenda, et ju peab ainult köögivilju süüa, eks ole, ja me oleme ka aru saanud sellest, et liha ja rasvad, või ei pea olema liha, need võivad olla rupskid ja no mis iganes mingi maks ja organid ja kala, kõik kalaliigid ja ka valge kala. Jule on toonud mulle ka väga maitsevad soolaskumbriad. See oli lihtsalt võrratu ja ma mõtlesin küll kartuli peale, et selle skumbriaga kartulid, aga ma ei ole kartulit ostnud, ma ei tea, ma ei mäleta, millal ma viimati. Kuigi see ei ole kõige halvem, ütleme nii, kui kartulit võrrelda, ma ei tea, millega, mingi riisiga. Aga kui vaadata näiteks glükeemilist koormust, just mitte glükeemilist indeksit, või glükeemilist koormust, kartul siin tundub kõige ohutum, eriti eilne. Aga mis see kõige hullem on siis? On riis. Ja, no kui me räägime seda garniirist ja või töödeldud toit, mida rohkem on see peenestatud, mida rohkem on töödeldud, no riisist halvemad ei tea vist, mis on veel. Võib-olla mingid, aga lihtsalt kui need on täistera makaronid, täistera pasta, selle glükeemiline koormus on madalam kui riisi oma. Ja, aga näiteks sama riis, näiteks see glukomannaani riis või see shirataki riis või shirataki nuudlid, see on kõige taimest tehtud nuudlid. Ja, see on kiudaine, nagu psüllium, aga lihtsalt see glukomannaan on üks juur, millest tehakse jahu ja siis sellest jahust valmistatakse
seda kasutatakse kõhu kinnistuse korral näiteks. Aga sina, Sergei, kui kaua oled sina, mina juba tean, aga meie vaatajad, et võib-olla sooviksid teada saada, et kaua sina oled sellist elustiili, mida sa edendad, kaua sa oled ise seda elustiili elanud? Ja see kõik algas aasta 2020 kevadel, nii et veidi üle 5 aasta juba. Et ja kohe algusest peale ei olnud nii range, aga lihtsalt hakkasin tasakesi ja kõik need trennid asjad ja une ja need hingamisharjutused, kõik tulid juurde ja seda ma edendangi ja kui lihtsalt inimene tuleb lihtsalt pooletunnisele konsultatsioonile ja selge, et lihtsalt ei ole võimalik poole tunniga. No minu ülesanne muidugi ei ole ümber veenda niimoodi 100% kohe, et ma ei ole hüpnotisöör või et nagu lihtsalt sisestada talle seda. Ma jagan infot, tal endal otsustada. Aga kas sa jagad oma klientidele enda Instagrami kontot ka? See on hea mõte, et ma võin ka oma soovituste sisse panna. Sa võiksid ju panna, sest et sa jagad seal nii palju inspiratsiooni, et Sergei Saadi, eks ole, Instagramist leiab, et tõesti, mulle niivõrd meeldib see, et Sergei nagu elab ise ka seda elu, elab ja hingab seda elu ja ise jagab seda, et see on tõesti imetlusväärne. Aga tulles nüüd uuesti ketotoitumise juurde, sina oled seda 5 aastat teinud, Julia 5 aastat, et kui sa sinna Sergei esimesele konsultatsioonile vastuvõtule läksid, kas sa teadsid, et sa pead hakkama nüüd ketotoitumist tegema? Ma läksin pannkookidega sinna. Ma pakkusin Sergeile ka, siis Sergei ütles, et ma ei tea, kas sa saad seda videot näinud? Ma olen näinud seda Sergei, võta ka, sest jah, hea meelega. Siis ma ütlesin, et Sergei, palun, üks on sulle, et 5 aastat või 12 või palju sa ütlesid 6 aastat tagasi, palju sa ütlesid 6 jah, mitte 6 kuud, vaid 6 aastat tagasi või midagi sellist. Ütlesid, oleksin võtnud. Ma mõtlesin, et see oli naljaga tehtud, et naljaga läksid enda pannikookidega. Tõesti, jah. Aga ma võtsin, meil on tegelikult päris palju videosid veel jagamata, sest ma võtsin kohe ju, ma võtsin mikrofonid, värgid, särgid kaasa, et et teeme siis nagu, salvestame terve selle meie vestluse. Meil on kõiki ju tegelikult esimesest kohtumisest 1,5 tundi, meil on vist pool sellest on salvestatud, kõige nagu selline olulisem teema. Aga meil ei olnud seal seda nagu kohe nagu ketod ega Julia, et me just praegu, räägi, meil oli pigem see low carbi, ja. Et kuidas see toitumise pool algas? Et toitumise pool algaski niimoodi, et ma ei olegi ju tegelikult olnud üldse nagu ketogeensel toitumisel, et minu toit on madala süsivesikute põhimõtete järgi ja selles mõttes ma ei ole hetkel 1,5 aasta jooksul ketotoitu proovinud. Ma võtan veel vedu ja nagu hoogu, et ma kindlasti proovin seda ja vaatan, et mingi periood teha. Ja, et mul on see soov, aga ma tunnen, et lihtsalt praegu ei ole veel minu aeg, aga see tuleb. Siis esimesel konsultatsioonil said teada, et nüüd läheb low carbi peale. Mis su reaktsioon oli? Kas see kohe oli nagu, et teeme ära või pani natuke mõtlema? Olid see no ma vaatasin neid tabeleid, mida Sergei mulle seal näitas, eks ole, kõik need köögiviljad, mida ma olin harjunud sööma, eks ole, mis on nagu maa all, eks ole, kasvavad, et ma neid ei saagi või pigem nagu mitte, eks ole, et ja kõik puuviljad ja kõik need leivatooted, ma ju olin siin terve jõulude aeg teinud ja välja töötanud kringlite retsepti, tähekringlid, niivõrd ilusad ja magusad ja kaneeli kardemoniga ja soolased versioonid, eks ole, et mul siin oli vahepeal ka online naiste Coca-Cola, mis oli siis terve aasta jagu, siis kestis, ma panin selle ukselt kinni ja sinna ma siis tegingi neid retsepte ka, et ma lihtsalt tundsin, et ma enam ei soovi seda teha, sest et süda enam nii-öelda ei põksu seda toitu ja retsepti inspiratsiooni jagamast, mis ma varem siis, seal olid ka nagu ka tegelikult tagantjärgi vaadates päris palju ka madala süsivesikute põhimõtete järgi oli tegelikult toite. Aga siis said ilmselt nagu teadlikult? Ma ei teinud teadlikult, jah. Juhuslikult, jah? Juhuslikult, mul oli lihtsalt nagu pereemadele, et ma jagan oma kõik 15 aasta kokanduse ja kondiitri siis alased teadmised lahkesti ära, kõik nipid, trikid, kaunistamisoskused, et teie saate enda kodus oma perele ja külalistele pakkuda, eks ole. Ja siis tuli low carb elustiil peale. Ja ma panin grupi, panin kinni, ma ütlesin,
ütlesin, et kõik, et ma ei suuda naised, et ma tõesti ei saa seda enam teha. Ja nüüd siis jah, seal midagi keerulist ei olnud ka ju sinu jaoks, et sa põhimõtteliselt või just need kringlid just, et sa ütlesid, et need kringlid ma enam ei peaks sööma, vaata leivali, siis ma mõtlesingi, et kuidas, nagu see oli just see periood, kui ma tegin neid kringleid. Terve elu oligi seal ümber. Jaa, aga ta ei pidanud ju midagi lugema, et selles mõttes, et meil ei olnud ka mulle väga sobis see, et ma ei pidanud kaaluma. Just, et mingeid kaloreid et ka ei pidanud lugema, et ja ma ütlen ausalt, et nüüd nagu tagantjärgi mõeldes või nagu mõeldes ja nagu selle kogemuse pool aastat saades, eks ole, seda kogemust enda peal nagu katsetada, siis ma ütlen ausalt, et ma ei tunne, et ma oleksin loobunud milleskist. Ma tunnen, et ma olen just rohkem andnud ja ma olen enda kehale, enesetundele ja maitse naudingutele samuti, et need toidud, mis me nagu sööme, eks ole, need ei ole mingisugused kapsalehed või tuimad toidud, eks need on tõelised maitse naudingud, mis... Eriti need toidud, mida sina teed. Aitäh. Ja tegelikult kõikidel on see võimalus olemas enda kodus lihtsate võimalustega teha ja mina nagu väga julgustan inimesi ise kokkama, sest mina julgustan sind nüüd avama seda Keto restorani, et ma jagasin Sergei seda videot oma stories ja mulle kirjutati, aga millal meil siis tulevad siuksed Keto restoranid ja Julia, tee ära. Et mulle just ma ei taha kodus süüa teha, ma tahan minna välja sööma, aga ma tahan tervislikult süüa, ma ei taha süsivesikut süüa endal näost sisse, on ja vaja ära teha. Inimesed tulevad. Inimesed ootavad. Aga kas meil ei ole siis siin Eestis ei ole? Või mõnda on tegelikult magustoidu kohvikud, mis ongi vegan kohvikud, midagi siukest, tervislikud magustoidu. No võt 2 kohta, mida ma tean, kus valmistatakse sellised suhkruvaagu. Reklaamiminutid, ja no ma ei tea, kas eks ole, no ma võime jagada, et lihtsalt see soufflé kohvik on seal kesklinnas ja seal Kentmani vist tänaval ja teine on Polina, Sweets by Polina ja veel, meil tegelikult oli Laura Tolmatš on siin mingi aeg pidanud seda kohvikut, et neil oli 120 mingi selline taoline nimetus, aga nad ei pidanud kaua vastu, sest seda nõudlust ei olnud just. Aga jah, ma mõtlen küll siuke nagu päris toit või soolan, et need on nagu magustoidud pigem on ja nendes kohvikutes, et ja et kui teha päris nagu restorani või sellist, et kus saab nagu päris toitu ja just, kui kõik need lavašid oleksid ei tea nüüd millest keto jahust kusjuures seda lavaši saab teha mandlijahust, et see ei ole nagu ja seal on nagu süsivesikud, eks ole, nagu Sergei ka, kui ma jagasin seda retsepti meie online grupis, eks ole, ja naised tegid järgi, neile hullult maitses, võeti tööle kaasa ja pakiti endale kaasa ja see nagu frapp tuleb. Aga seal oli vist, palju seal oli 20 grammi 100 grammi kohta süsivesikuid. See on lihtsalt vahe, et see mandlijahu, see kokosjahu on natuke süsivesikute rikkam, seal on 17 või 20 grammi süsivesikut 100 grammi kohta, aga kokosjahus on vähem 5 või 7 või 9. Ei, mul oli mandlijahu. Ja ma mäletan, et oli mandlijahu. Seal oli vist midagi. Võib-olla nad kõik kokku oli 20. Võib-olla, ja. Mitte ainult mandlijahu peale. Seal olid ju erinevad teised, seal oli toorjuustu, ma panin avokaadot, ja no need on nagu ohutud kõik, ja. Aga no üldiselt, lihtsalt iga inimene ei pea kõik kohe üle minema näiteks ketogeensele toitumisele, et seda võib võtta tõesti kui tervist parandavat võimalust. Lihtsalt jälgida palju, me sööme päeva jooksul süsivesikut. Aga lihtsalt jälgida, täpselt. Ja hea on tegelikult, mida ma ka alguses tegin, et kui sa küsid, et mis me siis muutsime, eks ole, kuidas see alguse sai, et jah, need saialised läksid välja, aga lisaks ma hakkasin ka vaatama tegelikult, palju ma söön reaalselt süsivesikuid ja palju ma söön valke ja ma sain aru, et tegelikult ma söön valku väga-väga vähe. Ja tuleb välja, et Sergei rääkis mulle seda ja ma arvan, et ilmselt see on ka seos, eks ole, et muidugi peas on muudatusi päris palju toimunud kõige selles selle osas, eks ole, aga see, et vaata, sa tõid Sergei välja ka, et kui meil on valku piisavalt, siis meie kõht püsib ka korralikult täis ja ma ei uskunud seda.
ja teate, minul on praegu niimoodi, et ma söön enda tasakaalustatud toidukorra ära ja näiteks eile ma ei söönud 5,5 tundi, mul oli kõht täis täiesti. Ja Julia saadab mulle ka ju pilte, et näiteks ta saatis mulle, et ta sööb näiteks 2 muna ja siis veel sinna kodujuustu ja kui ma näiteks mõnikord küsin nagu valku vähevõitu, aga ta kirjutab mulle, ei, mis sa nüüd, seal on ikka mingi hiiglaslik, ma ei tea, mis tahes veel mingi kalatükk sees või seda kodujuustu oli ka korralikult, nii et ikka see kunst koostada toitu selliselt, et see toidaks sinu keha, vot see on päris kunst, et mitte ainult salat, et kui inimene näiteks sööks salatid ja me oleme Juliaga ka seda rääkinud, et kui ainult salatit süüa, näiteks kas õhtusöögiks või lõunasöögiks, pole imet, et te tahate tunni aja pärast juba midagi näksida, just, et lihtsalt aju ei saanud seda energiat, mida ta nii pingelise päeva jooksul nagu vajanud. No midagi sai, aga küll sellest Rooma salatist või sellest jääsalatist, te saate null, mis on hüdroponikal kasvatatud. On nii vähe just, kana ju. Ja see on lihtsalt see kunstlik kunst, nagu sina ka rääkisid, et nendest kurkidest ja millest iganes, mis on meil Hispaania omad. Caesari salat, see on vähe kana, kas tuleb teha kanasalat Caesariga. Ja muuta, eks ole, suunda. Ja siis saabki ise teha, kui me räägime, vaata, et kui me ostame väljas, eks ole, et seal on ju nii vähe, palju seda on 50 grammi kana, eks ole, või palju. Inimesed tahavad minna välja, tahavad tulla sinu kohvikusse, uskumatu. Sa räägid juba 5. korda vist kohvikust. Kusjuures, kui see kohvik tuleb, siis ma arvan, et tulles tagasi, lõpetan oma jutu selle mandlijahu kohta ja see wrap, eks ole, siis see võiks küll seal menüüs olla. See on lihtsalt amazing, nagu super maitsev. Ja ühesõnaga me saamegi ise teha sellist tortillat mandlijahuga. Ja tõesti, see kombo annab väga mõnusa maitseelamuse, teiseks täiskõhutunde, kerge tunde ja sa ei tunne süümepiinu ega midagi, sa sööd, naudid, elad, särad ja langetad kaalu. Ja. Mis saaks veel parem olla? Nagu? Just. Ja see kerge tunne nagu isegi peale toidukorda, sa tunned ennast kergelt. Kas oot tähele pannud seda? Kui sa võrdad nagu varasemaga, et peale toidukorda on raske mul oli olla, nagu ülesöömisi varasemalt väga palju, et ma ise nagu olen tähele pannud ja mõtisklenud seda, et kui mul on näiteks olnud, näiteks ongi see kringel olnud, eks ole, ega ma ju ei ole 1 või 2 tükiga suutnud piirduda. Täpselt samamoodi, jah. Ja mina tegelesin fitnessiga ja peale seda võistlusdieeti siis tekkis mul samamoodi toitumishäire õnneks, see kestis vaid 2 nädalat. Aga ikkagi, kui sa hommikust õhtuni 2 nädalat niimoodi sööd, on kohe pluss 25 kilo ja oli 2 nädalaga, eks ole. Aga nii super imetlusväärne, et sa oled sellest välja tulnud. Ma ise seisvalt pusisin, et oleks ma ka teadnud, et saan kellegi kõrvale võtta, oleks kohe teistmoodi need asjad läinud, aga ma olen ise selle raja läbi käinud ja ma tean väga hästi, mida tähendab ülesöömine, ülesöömishood on ja selles tsüklis seal olemine. Et ma meeldib öelda, et see on nagu sõltuvus, narkomaania, vaata. Et aju lülitab sellel ajal ennast välja, kui sul see hoog peal on. Sa ei lõpeta siis, kui sul on kõht tühi, sa lõpetad siis, kui see küpsisepakk on tühi. Ja siis sa võtad veel teise küpsisepaki ja kõik, mis sul kodus kappides on. Ja siis mõtled, kus jälle uuesti saaks, nii kuni sa ei saa enam hingata, sa ei saa midagi teha, pikali ei saa olla, jalutada ei saa ja sellist oled. Millal uuesti hingata saab, sööd jälle peale. Ja minul oli tegelikult see, ma praegu meenutan ja mäletan seda sinu jagamisest, et minul oli täpselt samamoodi see söömine, eks ole, see küpsise või kommipaki leidmine, eks ole, kõik on otsa saanud, aga minul oli see, et mul oli toitumishäire, et mul oli umbes 3 kuud, sul oli 3 nädalat, eks ole, või 4 kuud oli mul, ma ei mäleta, see oli alla poole aasta oli kindlasti ja siis ma läksin oksendama. Ehk siis ma kuskilt kuulsin, et ma saan süüa nii palju, kui tahan ja soovin, et ma olen 36, eks ole, ma olin siis alla 20, ma olin, ma arvan, 18, 19, kui mul see oli. Ehk siis ma tegelikult võtsin ühe suvega 20 kilo alla ja võtsin, aga see ei tulnud nagu ennast hoidvalt ja toetavalt. See tuli täiega piitsutades, ma sõin ainult salatit, ma isegi oliiviõli ei pannud sinna, see oli suvine aeg, ma mäletan, võtsin tomatid, kurki, salatit, rukkolad, eks ole, aga päeva jooksul ma sõin seda siis, eks ole.
mingit putru, mitte midagi ei söönud, võileiba, ainult seda salatit ma mäletan, ma sõin. Võib-olla mõned puuviljad ka päeva jooksul, eks ole, meil olid ploomid ja pirnid ja siis õunad, eks ole. Ma isegi ei söönud, ma mäletan nagu liha ja ma mõtlesin, et see salat nagu... Aga see kalorite piirang oli nii... Mul oli väga... Ja siis, mis siis juhtus? Ma veel liikusin ju päris palju. Ma ei käinud küll jõusulis, aga ma mäletan, et mis ma veel tegin, et ma võtsin toidukile, panin endal kõhu ümber, jalgade ümber, panin riided selga ja ma läksin metsa. Ma koeraga koos käisin niimoodi 20-25 kilomeetrit nagu väga pikki maid ja siis ma tulin õhtul koju, eks ole, või päeval peale seda tiiru, eks ole, siis ma sõin ka salatit, eks ole, aga siis enne und, vaata, sa ei saa magama jääda öösel, siis mul olidki öösed sellised söömahood. Kehal ei saa võlgu jääda, nagu öeldakse. Et kui sa päeva jooksul piirad, siis õhtul keha küsib ikka tagasi. Või järgmine päev, eks ole. Ja ma tundsin, et see oli nagu... Ühesõnaga piin, et ma ei saa, mul on vaja süüa, ma lihtsalt käisingi siis söömas ja siis ma läksin oksendama. Ja mul läks 20 kilo läks alla. Ma olin väga peenikene olin. Õnneks sinna buliimiani see asi ei läinud, aga mul on väga palju noori tüdrukuid praegu, kes tulevad buliimia teemal, et see tegelikult on päris levinud asi, meil see ülesöömine ja siis sellest tingitud see buliimia. Ja tegelikult seal on nagu nii palju erinevaid tahke, millest tasub alustada. Et see inimene vajab nii palju toetust, kellegi toetust, et ta kuulatakse. See asi ei ole söömises, vaid selles, mis sind sööma paneb. Täpselt. Võtate, tunnete emotsioonidega tegelemine, mis põhjustab seda söömist üldse. Üldse need algavad lapsepõlvest. Just, et on hea, et keegi toetaks sind, kuulaks, et mõistaks ja aitaks ja annaks sellised tööriistad ja vahendid, kuidas siis step by step ennast aidata. Toitumishäiretega inimesi? No ma lihtsalt, mul tuleb praegu pähe üks uuring, et kus on leidnud, et ketogeense toitumisega oli võimalik siis söömishäirega naist välja ravida 100% ja teda siis jälgiti mitu aastat veel pärast seda ja see ei kordunud. Nii et see on ka täiesti võimalik, et kui lihtsalt aju ka noorel inimesel, kes ei maga, kes on stressis, kes joob energiajooke ja teeb kõike, mida iganes, aga mitte enda tervise heaks. Ja sellel inimesel aju tõesti annab imelikke signaale. No kindlasti on siin, lihtsalt seal oligi püsitud küsimus, et kas emotsionaalne, kas söömishäired on psüühiline seisund või on see puhtalt kehaline ja see on siis selle kehalise häire tagajärg, kas kroonilise põletiku tagajärg, võib olla ka leptiiniresistentsuse tagajärg või mõne muu, mille alused on siis ebapiisavas unes, kehalises aktiivsuses ja nii edasi. Sest meie käitumismustrite muutmine ei käi ainult peas, läbi pea, see käib läbi meie keha. Läbi meie immuunsüsteemi, närvisüsteemi, seedesüsteemi. Meie soolestik saadab neid signaale, kuidas me peame käituma. Kas me peame agressiivselt toitu otsima, sest soolestikus elavad need bakterid, mis kasutavad süsivesikuid söömiseks ja need mõjutavad läbi selle soolestiku aju telje meie käitumist või on see tõesti puhtalt mingid keskkonnast tingitud. Aga sellised, muidugi kui nendest juhtumitest rääkida, siis on olnud paar korda, kus see patsient, kes minu juures käis ja ma soovitasin talle ketogeense toitumisega alustada, siis ta ütles, et ta käis oma psühhiaatri juures ja psühhiaatri ütles, et ei mingil juhul ärge seda alustage, et te tapate ennast ja kõik. See on lihtsalt, selge see, et ma ei ole mingi imearst, kes kõike ravib välja, ma lihtsalt pakun võimalust, mida ei ole kunagi pakutud. See ei vaja mingeid ravimeid. See võib kesta ka näiteks 2 nädalat või kuu, et selle kuu jooksul selle inimesega ei juhtu mitte midagi. Ta sööb 100% täisväärtuslikku toitu, ta annab endale oma kehale nii palju aineid, mida ta ei ole aastaid saanud ja mis selles halba olla võib, ei tea. Ja ei taha nagu kahjustada, ei taha väga olla selline, keda nagu kardetakse väga, sellepärast, et ma olen nagu nii julge, sellepärastki ma võib-olla hoian tagasi natuke.
millega sa tagasi hoiad? No just selle nagu ketogeense näiteks toitumise rakendamisega igasuguste probleemide korral. Epilepsia korral on selge, obsessiivkompulsiivsete häiretega on enam selge, raske depressioon ja raskete ärevushäiretega on enam selge, see ketogeenne toitumine aitab. Aga nagu muude selliste piiripealsete või vähem uuritud seisundide korral on. Mis tahan öelda, et seda soolestikku ja ajutelje, sellest võiks nagu rohkem rääkida inimestele, et täpselt depressioon, kust see algab enamus aega? Just. Soolestikust, kõhust. Et inimesed pole üldse kursis, ei tea sellist informatsiooni. Ja nii, et sa oma Instagramis teed videosi kõige selle biohackingu teemal ja parema elukvaliteedi saavutamise teemal. Ja tead, meil kursuse raames ka naised ütlesid ja mina ka saan enda kogemuse põhjal öelda seda, et muutes toitumist kuidagi, et me oleme muutunud ise rahulikumaks ja kuidagi selgemaks on läinud üldse peas nagu asjad. Et see toitumine avab nagu nii palju uusi absoluutselt uksi. Ja kuidagi suhe iseendaga on läinud leebemaks, paremaks. Vahepeal ikka märkan, et kritiseerin ennast mõnes olukorras või nagu pahandan, mitte kritiseerin on parem sõna, et võiks nagu näiteks liikumisega ma tunnen praegu küll, et kusjuures mul hakkas eile vasak põlv natukene valutama, võib-olla see on kükkidest ja võib-olla see on märk sellest, et Julia hakkab muid kehaosasid ja ma käin ujumas tegelikult, mis ma unustasin öelda, et ma olen ujumas saunas hakanud käima ja ühe korraga ma ujun 500 meetrit. See võib tunduda tegelikult väikene distants, aga 25 minutit läheb mul aega. Varem läks 35 minutit, ma hakkasin vaatama, et progress toimub. Et lahe, super. Ja saunad, Sergei on soovitanud väga saunas hakata. Nagu kõike on palju, mida võib soovitada, eks ole. Ja veel just see, selle põlveprobleemi kohta ketogeenne toitumine võib seda valu sulle ära võtta. Nii nagu kõik aina räägib sellest, sest ketogeensel toitumisel on põletiku vastane toime, see beta-hüdroksibutiraat on ju hästi tugev põletiku vastase toimega, mida soolebakterid hakkasin praegu kalaõli ka võtma, rohkem lisaks juurde, see aitab ka veel põletiku juhul kui, eks ole. Aga selle toitumisel tegelikult ju peaks ka põletik ju alla minema. Ja, muidugi. No kui me natuke tõhustame veel seda, et minna sinna ketoosi poole. Ja sellest ma siin aru juba oma kogemuse põhjal on tuua, et minu isa seda pikka paastu tegigi sellepärast, et tal oli reuma. Ta sai sellest lahti ja mina pärisin temalt leebema vormi, et iga sügis, iga terve talv, mul põlved, küünarnukid, puusad, kõik andsid tunde valutsid. Ja peale seda, kui ma läksin karnivoorsele ketodieedile, mul ei valuta enam liigesed. Mul on liigese valudest täiesti nagu, ma isegi ei mäleta, mis see on enam. Et aastaid pole seda tunda saanud, et mina muidugi ravisin väga palju muid terviseprobleeme ja eelkõige toitumishäire endal selle ilma süsivesikuteta siis toitumisega nagu korda. Aga inimesed võiksid nagu proovida. Hästi paljud ongi, ei, mul peab see riis seal olema, ma pean 6-7 korda päevas sööma. Just ja leib. Ja ma tahtsin lihtsalt ka lisaks veel öelda väga, väga olulist asja, minu jaoks, sest mida rohkem sa loed ja uurid, seda rohkem sa saad aru, et sa tead hästi vähe. Ja kui praegu mõelda näiteks nendele teemadele, mida on näiteks doktor Riina Raudsik edendanud, et kuidas oma keha aluselisemaks muuta. Ja selle taga praegu mina olen sellesse veidi rohkem süvenenud, täiesti kõik uuringud on olemas ja ma selle kohta hakkan ka edasi rääkima rohkem. On toitu, mis natuke leelistab meie keha rohkem, mis nagu teeb aluselisemaks, on toitu, mis natuke hapelisema varjundiga meie keha jaoks. Nii et loodus on ju ka näinud ette, et inimesed ei pruukinud süüa liha 24/7 12 kuud aastas. Et on olnud aegu, kus näiteks ei olnudki looma saaduseid, et olid ainult taimseid ja sellel ongi mõte, et need ka igasugused paastud, religioossed paastud, näiteks Venemaal on need igasugused paastud, kus lihtsalt looma liha ja kala ei söögi, et süüakse ainult taimseid toite. Sest kui me lülitume ümber taimsetele toitudele, kui me tarbime ka taimseid valke nimetatakse mitte täielikeks valkudeks ja läbi selle me saavutame mTOR-i
rahustamise. mTOR on üks selline aine meie kehas, mis vastutab keharakkude uuendamise ja juurde tootmise eest. Ja kõik loomsed valgud, loomsed toodet stimuleerivad seda valku alati üsna jõudsalt. Nii et sellepärast sellest ongi tingitud need põletikuvastased efektid, sest kõik rakud uuenevad palju kiiremini. Ja aga tuleb tuua ellu perioode, kus te kas paastute või te sööte kas näiteks selle paastumisega, näiteks kui te olete karnivoor toitumisel, lihtsalt see paastumine leelistab ise juba, teeb aluselisemaks seda sisemest keskkonda. No, seda mõõdetakse just uriini pH järgi. Praegu kui neid kliinilisi uuringuid vaadata, kus need vähihaigeid näiteks uuriti, et kuidas neil see aluseliste toidulisandite juurde lisamine ja ühesõnaga pikendab nende elulemust. Ja või siis taimsete toitude sisse toomine mingi aja tagant. Et ma olen hästi seda meelde pooldan seda, et tuleks ju nagu hooajaliselt ja regionaalselt. Just. Eestlane ei peaks talvel mangot sööma. Ja. Väga oluline. Just, et väga oluline tähelepanu. Talvel maasikaid. Palju meil on paar kuud suvel metsmaasikad saada või mitte need suured GMO maasikad. On ju? No tatlitest rääkimata, eks ole. 21. sajand. Kusjuures ma tegin maasika kohupiima magustoitu. Maasikas, kohupiim ja siis steeviat natukene panin. Maasikas ise oli ka päris magus, Eesti maasikas ja blenderdasin selle ära ja väga mõnus magustoit. Nagu poe mingi dessert. Just, aga 100% kodus tehtud. Nüüd võrdleme koostisosi. Poe, maasika, kohupiimakreem ja sinu tehtud maasika. Kas te tahate mu dessert juba poodi müüki panna? Just, meie tulevasse kohvikusse. Ja. Mingi vanaema magustoit. No mitte vanaema, aga no ja kodune magustoit. Tegelikult on ju päris hull olukord seal poes, et mis neid magustoite, kohukesi, desserte müüakse, mis kogus suhkrut ja jama seal tegelikult sees on. Tean, sa oled sellel teemal ka sõna võtnud ja jaganud, et kuhu edasi? Ja, isegi siis, kui vanemad ise söövad tervislikult, aga ma ei tea, 3/4 juhtumitest vanem räägib mu vastuvõtul, mu lapsed ei söö mitte midagi muud peale makaroone, või midagi sellist. Kuidas sellesse suhtuda? Miks kõik, ma ei tea, miks riik sellesse normaalselt suhtub või ma ei tea, kes siis peab seda muutma? Nii et kusjuures mul ennem tekkis üks küsimus, eks ole, ja praegu sa natukene hakkasid seda arutama, nagu sinna sisse läksid, siis minu küsimus on sulle, Sergei, et kui oleks sinu võimuses, eks ole, kõik teha, eks ole, seoses just nagu selle toidu maailma osas nagu ja kõik need kondiitrid, tehased, eks ole, poekesed, millest sa oled siin ka oma Instagrami kontol jaganud, siis mis sa teeksid? Mul ei ole valmis vastust, et see peab olema selline kõikehõlmav strateegia, et keegi ei kannataks väga, ütleme nii, et väiksed ärid ei kannataks, aga et see kuidagi oleks nii läbi mõeldud. Et kõik võidavad. Et kõik võidavad, enam-vähem, keegi ilmselt kaotab, aga et oleks tõesti ainult kohalik, et võidaks kohalik. Nii tarbija kui ka tootja. Aga et see oleks maksimaalselt ohutu ja ma ei tea, keda nad peavad kuulama, kõiki neid aineid, asju kindlasti leidub inimesi, kes ütlevad ei, ka see need suhkruasendajad. See on ka üks suur küsimärk. Muidugi praegu rohkem sellest alluloosist ja monkfruitist räägitakse kui neutraalsematest suhkruasendajatest, aga mul ei ole vastust sulle, et seda peab nii hoolega läbi mõtlema. Igal tasandil, eks ole. Inimesed arvavad, et suhkruasendaja on tervislikum kui suhkur. Võib tegelikult võrdusmärgi vahele panna või ongi suhkruasendajad parem, aspartaami põhjal tehtud või stevi. Just, et see nagu sõna, see üldistamine võib-olla siin väga ei ole kõige parem, et mul on ka kirjutatud täpselt nii, et kas need suhkruasendajad lastele ei sobi või ka täiskasvanutele ei sobi, sõltub suhkruasendajatest. Praegu näiteks, kui tõesti neid uuringuid vaadata, seesama alluloos või monkfruit, aga ka näiteks puhas stevia, see
see taim ise, see pulber, mis on taimest poes tehtud. päris puhast vist ei müüda, et on küll pealkirjas Stevi, aga tegelikult on ikka mahuaine, lütritoolid, asjad sinna lisatud, et eksitab inimestele. Just, aga seda ma olen ostnud ka ökopoest, et see näeb välja nagu selline pruuni värvi pulber. Ja no maitse, nii nagu ta on, eks ole, Stevial selline mõru järelmaitse aga otsitakse, aga ma ikka ei jaga seda arvamust, et suhkur oleks parem kui suhkru asendaja. Tuleb lihtsalt lahti harjutada inimesi ja lapsi. Harutada? Või harjutada? Mis su mõte oli? Mõte oli, et tuleb viia lahku selle magusa tarbimise ja mingi, ma ei tea, hea sündmuse, mõnusa aja veetmise, seda nagu seost tuleb rikkuda. Et lihtsalt inimesed tarbiksidki vähem süsivesikuid. See on ilmselt unistus ja see ei täidu kunagi ellu, kui just mingeid tugevaid regulatsioone ei tule. Aga lihtsalt see seos on niivõrd tugev. Mis on need põhipunktid, kui nüüd vaatajale seletada, miks tarbida vähem süsivesikut? Jaa. No esimene punkt on see, et juba lapsepõlvest saadik enamus meist on süsivesikuid liigtarvitanud. No lihtsalt puhtalt, ma ei tea, füüsiliselt, kehaliselt me oleme lihtsalt neid liigtarvitanud. Ja seda võib võrrelda mõne muu liigtarvitamisega. Kui te arvate, et kõik need vanavanemad on teid siis toitnud igasuguste mooside, pelmeenide, sõrnikute, saiakestega ja kõik mis iganes veel seal on. Kui te arvate, et see tõi teile kasu, kahjuks mitte. See on ka ju mitme 10 aasta pärast alles nagu välja just, et see ongi selline aastate jooksul arenev haigus, nii nagu see insuliiniresistentsus, kõik selle insuliiniresistentsus tagajärjed, ka noorukitele, ärevuse, depressioonid, polütsüstilised munasarjad, endometrioosid. Et ma ei räägi ainult sellest, lihtsalt kogu elustiil koos nende tarbimisega viib selleni. Kindlasti need toksiinid ja EMF-id ja magamatu tööd ja mis tahes veel meie elus. Aga jah, et nii, mis veel? Insuliiniresistentsus ja leptiiniresistentsus on 2 sellist mõistet, millest praegu räägitakse aina rohkem, et see insuliiniresistentsus ongi enamasti siis liigse süsivesikute tarbimise tagajärg, erinevatel inimestel erinevalt välja näeb, erinevad sümptomid vererõhust kuni vähini välja, nii et lihtsalt mõelge sellele, kui te olete haige, et suure tõenäosusega suur osa teie haigusest on siis suhkur, siis põhjustajaks. Miks veel? Depressioon, väsimus, ärevushäired, unetus. Selge see, et suhkur alati tõstab sümpaatilise närvisüsteemi aktiivsust, mis on meie üks närvisüsteemi osa, mis tõstabki ärevust, mis tõstab vererõhku, mis tõstab elevust, mis takistab normaalset und, mis tekitab sellist, et te püsiksite ärkvel olekus kogu aeg, aga meil seda ei ole ju vaja, et te võite suvel seda kasutada, nii nagu loodus on ette näinud, puuviljad, mesi või mis tahes, aga ülejäänud aega ei tohiks seda olla. Ja miks on seda loodust nii ette näinud selleks, et suvel me peame energiat varuma, aga me peame rohkem ringi liikuma, selleks, et D-vitamiini saama ja kõike muud hüvesid päiksest. Suvel ju pikemad ja valgemad ööd ka. Just, et me lihtsalt viibimegi, aga ülejäänud aeg me peame rohkem magama. Juba kell 4 ja 3 pime on õues. Kõik need ülekaalu asjad, kõik on suhkruga seotud. Ja muidugi kaaries ja aga ka osteoporoos, luuhõrenemine ja Alzheimer ja kõiki neid haigusi seostatakse kõrgenenud suhkru tarbimisega, suurenenud suhkru tarbimisega. Aga suhkrust rääkides, kas kehal on vahet, kui inimene sööb Snickersi või kui ta sööb mango? Et on see puuviljasuhkur, on see Snickersi suhkur, kas keha loeb seda, on see Snickers või mango, et töötab ta samamoodi, reageerib keha samamoodi. Okei, Snickersis meil on seal lisaaineid ka veel on ja kui me räägime suhkrust. Kindlasti on vahet, sest puuvili sisaldab ka viljaliha ja see viljaliha takistab suhkru imendumist, aga tuleb aru saada, et tavaline lauasuhkur või mis tahes suhkur, see võib olla ka roosuhkur või mis tahes nagu suhkur,
mida saab poest osta, see koosneb 50% glükoosist ja 50% fruktoosist. Nii et glükoosikeha saab niikuinii ja fruktoosikeha saab niikuinii. Ja sellest samast fruktoosist, puuvilja suhkrust, sellest mangost, keha ise toodab glükoosi. Ja kui te näiteks glükoosi ei saa, kui te sööte ainult fruktoosi, siis keha toodab fruktoosist glükoosi. Ta on nii tark, ta saab igast ainest saada seda, mida ta vajab. Aga muidugi loomulikult lihtsalt täpselt see teema, mille sina oled rääkinud, et meie inimesed, me ei ela kuskil Ekvatoriaal-Afrikas, et mangosid süüa. Meie ensüümid ei ole selleks valmis. Me oleme kütikorilas geneetilise profiiliga inimesed, kes ei ole aastatuhandeid näinud magusaid eksootilisi puuvilja ja viimased 30 aastat me hakkasime neid sööma 24/7 ja kõikides soovitustes, riiklikes soovitustes on puuviljad. Millised on Eestis puuviljad? Õun, pirn, heal juhul või, ja siis... Loomid. Ma ei tea, kuivõrd siis ploomid. Võib olla. Aga ja kõik. Mäletate, kunagi olid kreekerid. Kuskil on nimi kreeker, niimoodi ongi või? Kreegid. Kreekerid on midagi muud. Kreegid, meil oli kunagi, ma mäletan, maja taga kreegipuud. Nad on nagu ploomi ja kirsi vahepealsed. Aga mõelda nagu metsikult ja looduses, kas siis on seal õunapuud ja pirnipuud Eestis meil? Metsmaasikad, mustikad, pohl, jaa, kõik need mets, just kõik metsamarjad, põldmari, kirsid, asjad on ju ka aretatud, siis see toodud, see pole ka päris see nagu. Aga 21. sajand. Täpselt. Üks peab surema niikuinii. Aga et võimalikult pikalt elada ja hästi elada, siis ikkagi võiks sinna süsivesiku vaese toitumise poole pürgida. Ja lihtsalt nagu ka panna nagu tähele seda enda enesetunnet, et kuidas me ise ennast tunneme, et kui te tunnete nagu seda, mida mina isiklikult näiteks tundsin, et mul ei ole endal vabadust valida, kuigi ma arvasin, ma olin endale maha müünud selle, et tegelikult ma olen vaba, sest ma saan süüa kõike, mida ma tahan. Ja kuna mul kevad olid ka laual või midagi muud värvist, ma arvasin, ma olen tervislik, päris kindlasti nagu, ja hapendatud toite ma olin ka söönud tegelikult lapsest peale, sest meie naabrinaine maal, kus ma üles kasvasin, tema siis on eluaeg hapukapsaga tegelenud ja ma ise käisin ka seal taskuraha teenimas siis. Ja ma arvasin, ma tegelikult söön nagu päris hästi. Ja seepärast mind ajab hästi marru see väide, tuleb süüa tasakaalustatult ja siis pannakse 50-60% süsivesik, riis on ju ja siis ülejäänud, see ei ole ju tasakaalustatud toitumine. See on tervetele inimestele mõeldud, eks ole, meil on 65% ülekaalulisi Eestis, et 3/4, 2/3 on siis peaaegu, ja see on ju statistika, see ei ole absoluutne tõtt. Või tõde, et kui vastuvõtule tulevad, kui vaadata, kes tuleb perearsti vastuvõtule, siis on muidugi lihtsalt kurb. Kes tuleb ja kui palju ja siis perekondadega kõik on ülekaalulised. Nii et see toit lihtsalt, neid soovitust ei ole ka mõeldud nendele inimestele. Neid soovitust on, need riiklikud, ma mõtlen neid Tai poolt soovitused on mõeldud nendele, kes normaalselt söövad, kes teevad trenni 5 korda nädalas, kes juba toituvad süsivesikute vaeselt, võib-olla, või ütleme nii, kes ei stressa, kes ühesõnaga ideaalset elu elavad. Kui sa saaksid, kas sa muudaksid neid toitumissoovitusi kuidagi? Ja ma kohe kindlasti muudaks. Ma kirjutasin selle kohta ka ja mõni aeg tagasi postituse, et ma muudaks. Ma tõstaks valgu taset ja ma vähendaks süsivesikute kogust. Praegugi on see õnneks juba sinna nagu toodud enam-vähem juba, aga tahaks veel vähendada ja kirjutaksin lahti, eraldaksin ka, võtaksin eraldi siis haigete ülekaalulistele inimestele mõeldud toitumissoovitused ja mitte ülekaalulistele, et see oleks ka arusaadav. See tervisenäitajate koha pealt ka, sa oled näiteks kolesterooli puudutanud, on ju? Et seal on ka need piirid kuidagi natuke valesti pandud, jah? Räägi sellest natuke? Kolesterooli kohta, kui taas inimene tuleb vastuvõtule ja ta küsib, doktor, mulle määrati siis kolesterooli rohi, ütelge, kas ma pean seda võtma või alati tuleb aru saada, et millises kontekstis see
kolesterool tõusis just sinu puhul. Sest kui vastuvõtule tuleb ülekaaluline inimene või insuliiniresistentsusega, et tal ei pruugi olla ülekaaluatel, võivad olla kõik maksaproovid korrast ära ja mingid taas ärevust, tunnehäireid ja taas viljatust ja migreeni, no ühesõnaga kõik viited insuliiniresistentsusele näiteks või mingisugusele ainevahetushäirele, siis tema puhul kolesterool on märk sellest, et kehas midagi toimub ja ma pigem tegeleks põhjustega. Kolesterool tegelikult tuleb nagu sulle siis appi. Just, täpselt. Kõrge, kui nüüd antakse rohu. See on päästja, just. Et selge see, et sellist korrelatsiooni on leidnud, et kolesterooli juures olekul tõuseb infarkti, insulti risk, aga see, et kolesterool ise seda põhjustab, no seda ei leidnud ja see on lihtsalt nii rumal arvamus. Nagu, et on maja põleb, on tuletõrjujad ja siis arvatakse, et tuletõrjujad panid maja põlema. Just, aga kui tuleb absoluutselt terve saale sportlik inimene, ei suitseta, ei joo alkoholi, läheb magama, mediteerib ja tema kolesterool on näiteks 7,5 ja siis triglyceriidid on 0,43, et mis on nagu absoluutselt 100% suurepärane, HDL hea kolesterool on kõrge ja talle määratakse esmaseks profülaktikaks statiini. Seda ma näen praegu üle päeva, seda enam, kui ma hakkasin neid loenguid pidama kolesterooli teemal. Need inimesi hakkas rohkem nagu tulema ja ma näen seda, et lihtsalt nende kõik lihtsalt automaatselt pannakse inimestele. No, ei taha arstide kohta halvasti öelda, lihtsalt see peab olema niivõrd läbi mõeldud otsus, et sellist ravimid panna nii kergekäeliselt. Ja. See on neile ju koolis õpetatakse. Ja no kindlasti kogemusega ka saadaks sellist mingisugust enesekindlust, et kui sellele inimesele saab või ei saa. Ega ma ei ütle, et kõik minu otsused on ka 100% õiget alati ravi osas. Kohe kindlasti mitte. No ma lihtsalt üritan natuke rohkem selle inimesega juttu ajades saada aru, et kus see põhjus võib olla ja siis tegeleda selle põhjusega, just et mitte lihtsalt, jah. Vägev. Suur aitäh, et tulite ja ütleme siia lõppu veel, kuidas saab mis su Instagram on, kuidas inimesed sind jälgida saavad, su imelisi retsepte ja toite vaadata ja inspireeruda sinu teekonda jälgida? Julia Hingetoit. Julia Hingetoit. Panen sinna alla muidugi kirjeldusse ka ja siis inimesed, kes oma tervist, elustiili soovivad parandada, probleeme lahendada, siis kuidas saab ühendust? No võib lihtsalt kirjutada Sergeissa, guugeldada või siis ennetusmeditsiinikliinik või mul võiks teine koduleht ka glucosewell.eu. Nii et, ja ma võtan praegu vastu ainult Medemiskliinikus koha peal, aga muidu teen konsultatsioone kaugteel ennetusmeditsiinikliiniku kaudu online'is. Sergei Saadi panete Google'isse ja kohe tuleb kõik ette. Suur aitäh, et te tulite ja ilusat teekonda veel, Julia. Aitäh sulle ja aitäh sulle, Sergei. Aitäh ka sulle, Angela. Ja aitäh, muidugi. Ma tegelikult teate, mis ma tahaksin? Ma tahaksin ühe luuletuse siia lõppu lugeda. Loe. Kui teile sobib. Sobib. Et ma olen ise hakanud luuletusi kirjutama siin 4-5 aastat tagasi ja mõtlesin, et ma ei oska, et äkki ma peaks kuskile minema õppima. Ja siis ma mõtlesin, et vist kuskil ei õpetata või vähemalt ma vist tegelikult ei otsinud ka tegelikult ja mul ei jõudnud kuidagi minuni see info, et oleks kuskil luule kirjutamise kool. Ja siis ma alustasin ja nüüd siis olen kirjutanud ligi 30 luuletust ja nad on lihtsalt tulnud minu seest ja ma loen. Loomingulisus on minu keel, siin ma tunnen, et olen õigel teel ja kui see loob rõõmu ja väärtust sulle, polegi sellest midagi paremat mulle. Õpime, katsetame, avastame maad, nii ka sinagi palju enamat teada saad ja kui hääl sinu sees ütleb start, siis mitte seda kuulata oleks tõeline patt, ära jää uskuma, et sa ei saa hakkama selg sirgeks ning ole valmis uut teed astuma ja kui vaja, julge küsida abi ja sa näed,
kuidas suudad ületada ka kõige kõrgemad mäed. väga ilus. Ehk siis aitäh. Ehk siis kui teie sees on miski, mida te soovite teha, siis tehke, jagage, olge julge sellel teel ja pole midagi paremat, kui iga järgnev elatud päev elada enda parimas versioonis ja jagada seda teistele, kui see mitte kui, vaid see kindlasti, võt jätta isegi see kui ära, et kas see võiks teistele abiks olla. No kujutate ette, kui Sergei poleks ennast kuulanud ja teinud seda nii, nagu tema teeb. Kui paljud inimesed poleks saanud läbi Sergei siis seda inspiratsiooni, et avastada seda maad, eks ole, alustada endal terviseteekonda. Võib-olla mina oleksin veel 10 aastat oodanud, ma ei tea. Ehk siis see on nagu niivõrd äge, et sa minu ellu tulid ja et me niimoodi oleme siis siin avastanud seda maad ja see on äge. Ehk siis kuulake oma südant ja tehke ja ärge arvake, et ei saa sellega hakkama. Ja. Inspireeruge ja inspireerige ise ka teisi, jagades oma teekonda. Ja olge terved. Olge terved. Oleme terved.